Tervistä. Fokusessa otetaan se, että tänä studiossa Vaara Vooglaid ja Markus Järvi. Kes on see Eesti inimene, kelle iga samm on olnud kantud soovist teha Eesti paremaks, jõukamaks, turvalisemaks kohaks meile kõigile, kes me seda pisikest maalappi oma koduks kutsume? Ise küsin, ise vastan, see on meie armastatud peaminister Kaja Kallas, kes nii väitis paar päeva enne Vabariigi aastapäeva kontserttaktusel Eesti Rahva muuseumis peetud kõnes. Jõukamaks, turvalisemaks, paremaks kohaks meile kõigile. Iseasi on muidugi see, kas see on õnnestunud. Tundub, et mitte väga. Tundub, et see on natuke nagu selline déjà vu sellega, et nõukogude ajaga, et kuidagi jutt oli kogu aeg, et kõik läheb paremaks ja selliseks, kuidas öelda, külluslikumaks. Kõik kasvab ja areneb, aga samal ajal inimest nagu ümberringi vaadates nagu ei näinud seda kusagil, et pigem nagu läks asi nagu halvemaks pidevalt. Et eks siin ongi see küsimus, et kas sa usud pigem seda, mida sa oma silmad seletavad või seda, mida selle räägitakse. Et ajast aega on inimesed ikka selle raske valiku ees olnud. Igal juhul see kõne, mille Kaja Kallas 22. veebruaril Eesti Rahva Muuseumis pidas, on päris fenomenaalne. Ma vaatsin ka sinu enda saadet ja sa ütlesid ka, et seal on peaaegu iga lause, millega tahaks debateerida. Me võime siin fookuses saates võtta rahulikult aega ja debateerida, kui selleks vaja on. Mis debateerida? Selles mõttes, et kritiseerida. Hea debateerida, kui teist poolt. Teist poolt ei ole, tähendab. Et selles mõttes... Selja võit. Jah, selles mõttes debatti ei ole, aga kommenteerida siis tähendab. Nii et ja mina lugesin ka seda ja ikkagi mõtlesin, et päris uskumatu olukord eelkõige selles osas, mis on, siin on mitmeid, põhimõtteliselt kogu kõne, aga üks asi, millest ei saa üle ega ümber, on lihtsalt see, mida ma arvan, ei ole Eesti poliitikas vist juhtunud mitte kunagi ennem, et Eesti Vabariigi peaminister tsiteerib Barbit. Eesti Vabariigi peaminister tsiteerib mingisugust objekti, vabandust, Hollywoodi filmi ja seal välja öeldud mõtteid, ehk siis mis hiljem selgus, et see film on Barbi ja räägib siis sellest, kui raske on olla poliitikas naine. Kui raske on olla poliitikas naine. Ja läheb sealt edasi sellise eeldusega, nagu naiste potentsiaal Eesti Vabariigis oleks põhimõtteliselt kasutamata jäetud ja ühiskonnana seda teha on lihtsalt rumal. Et peagu pool ühiskonna potentsiaalist oleks Eesti Vabariigis vaatet peagu kasutamata jäetud. Aga no see juba see puhas fakt, et siteeritakse Barbit, Eesti Vabariigi peaministrina on selline asi, mis peaks nagu, ma ei teagi, punase tulukese põlema panema või ükskõik, mis tulukese põlema panemad. Fakt on ikkagi nagu ühesõnaga täielikus kultuurituses. No, mis ma oskan öelda? Ma kuulisin seda kõnet autoga sõites, ma tulin Haapsalust, meil oli see rahva kohtumine eelmise neljapäeva õhtul ja nägin kuskilt uudistest, et on mingi kõne pidanud ja mul oli siis palju mul on sealt mingisugune tund ja midagi aega sõites. Ma ütlesin, et midagi peab kuulema, tuniga peale ei kipuks õhtun aega ja edasi. Ja panen käima, ja kui ma seda pärast eraldi kuulema ei hakka, aga sõidu ajal on hea, et kuulan ära, siis ma tean, mis ta rääkis ja pärast vaja kommenteerida või mida iganeseks. Ja panin selle käima ja kohe, nii kui kõne algab, kohe esimesest lausest põhimõtteliselt alates, kuuled sellist teksti, et põhimõtteliselt 21 minutit järjest räägitakse sellisel viisil, et põhimõtteliselt nagu see alguses iga lause, nagu see alguses minu kommentaar oli viidates, et iga lause on põhimõtteliselt kas vale, pooltõde, manipulatiivne, mingisugune klišeelik tühi loosung. Põhimõtteliselt niimoodi, et kogu aeg peaks pausi panema. Mis sa nüüd ütlesid jälle? Kuidas nii? See ei ole ju nii... Kuidas on üldse võimalik selline tekst konstrueerida 21 minutit sellist, lihtsalt täiesti uskumatud kraami kaus olla. Ja nagu ma ka kirjutasin,
mulle palju rohkem meeldiks selline olukord, kus ütleme, peaminister peab kõne ja ma kuulen selle kõne ära ja ütlen, et ma ei saa nõustada selle seisukohaga, mida siin see kõnes väljendati. Aga ma ei saa eitada, et tegemist on aruka inimesega, kultuurse inimesega, eks? Huvitavad seosed, mõtlema panevad näited, niimoodi, mingid paralleelid ajaloost mujateks teistest riikidest. Midagi pole öelda, hästi, hästi tehtud, on ju. Mütis maha, hästi peetud kõne, hästi kirjutatud, läbi töötatud, mõtestatud, aga noh, lähte eeldused näiteks on valed või teatud seosed minu mõelest ei ole hästi põhjendatud või nii edasi. Mitte sinna poolegi, mitte sinna poolegi. Ja selles mõttes see, noh, millele sa osutasid ka, et põhimõtteliselt pikk sitaat su kõnesid, et isegi ühes möödunud aasta menufilmis, et ta ei taha nagu seda nime ütelda, seda filmi nime. Ja ma mäletan, kui ma kuulasin seda kõnet seal autoga sõites, ma mõtlesin samal hetkel, kui ta ütles, et isegi ühes möödunud aasta menufilmis, ta rääkis seda sest naiseks olemise raskuses poliitis. Ma kohe mõtlesin, et huvitav, kas võtsid Barbi filmis selle praegu. Ja noh, mul ei olnud roolis võimalik seda vaata. Aga ma pärast koju jõudsin, ma ei tea, järgmisel päeval on millalgi. Panin list sisse, nagu panin YouTube Barbie movie women monoloog või midagi sellist. Ne? Ja kohe, nii kui panin, kohe tuli sisse. ongi mingi selline asja olema, pöötsin käima. Ja ongi sama tekst. Nagu, et mõtlesin, no, ma ei oska lihtsalt mitte midagi ütelda. No. Et noh, mingis mõttes on see kujundina väga informatiivne. See ongi see, kuhu me oleme jõudnud oma selle riigi ühe ühiskonnaga. See ongi meie tase, see ongi meie kultuuriline tase, see on meie poliitika tase, see ongi meie poliitilise kultuuri tase. Peaminister tõub pulti ja lihtsalt on vaimustunud. See ise näeb välja suhteliselt nagu Barbie, eks? Ilmselt tälle lapsepõlves väga Barbid meeldisid, mängis palju Barbidega, võib nagu tähali on nii lihtne saada. Ka isa tõi kuskalt välismatele Barbie või kolleeg keegi. Tal on Barbie on südames siia maani, eks? Ja selline idee ka, et sa niisugune tubli tüdruk, naine, võitad ennast elust läbi niimoodi ja näed, tuled peaministri netti ja ikka tsiteerid Barbit. No. Ei, see on uskumatu. See on uskumatu isenesest. Võibolla ma ei tea, kas me tsiteerime kohe seda asja või siis tuleme nagu selle juurde tagasi võibolla hiljem. Et, aga võibolla alustame siit algusest peale, nagu, et mida siis peaminister meile ütleb. Ja kohe alguses räägib ta meile sellest, kuidas meil on põhimõtteliselt selline kaks erinevat valikut siin Eesti ülesehitamisel üleüldse. Me näeme nii Eestis, aga tegelikult kogu maailmas viimastel aastatel kalduvust rahvusliku isolatsionismi suunas, mille sisu on see, et rahvusliku õitsengu tagab iga rahva enese keskne eksisteerimine. Mina ei usu sellesse. Ma olen väga kindlalt seisukohal, et Eesti ei tohi enam kunagi olla üksi. Me ei tohi enam kunagi olla liitlasteta, me ei tohi kunagi enam lastama demokraatliku riigikorda alla vett ujuda. Need on muidugi ainult loosungid. No lihtsalt loosungid. Ainult nii suudame säilitada oma rahvust, kultuuri ja keelt. Nii, rahvusliku isolatsionismi suunas olev kalduvus. Esiteks ma tahaks näha nagu Eesti Vabariigis seda poliitika tasandil või üleüldse mingisugusel tasandil, et keskus on kaldu rahvusliku isolatsionismi suunas. Mida see tähendab, see termin üleüldse? Kas see tähendab seda, mida Eesti Vabariigi põhiseadus ehk meile ütleb oma preambulis, et Eesti on loodud selleks, et Eesti rahvus, keel ja kultuur võiks säilida läbi aegade? Kas see on võibolla meie austatud peaministri arvates rahvuslik isolatsionism, mida põhiseadus sedastab preambulas? Et oma rahva huvid on see. Oma rahva huvid on see Eestis, mille nimel me tegelikult kogu seda rahvusriiki siin üleval peame. Võibolla see on see. Ja ma arvan, et ongi. Mis on rahvuslik isolatsionism. Sellisel juhul on seda rahvuslikku niinimetatud isolatsionismi äärmiselt vähe
siiski järele jäänud hoolimata sellest, et see on Eesti rahva põhiseaduse, Eesti riigi põhiseaduse preambulisse raiutud. Seda on peaaegu minimaalselt vähe järele jäänud. Seda ei ole mitte kuskil näha Eesti ametkonnas süvariigis, mitte kuskil näha Eesti nii-öelda poliitilises eliidis, veel vähem on seda näha muidugi liberalistide valitsuses, kes praegu Eestile hukatust kallale toovad, kaela toovad. Me ei näe absoluutselt seda. Me näeme mida? Me näeme ainult seda, et Eesti on kummargile oma nii nimetatud liitlaste suunas. Ta täidab Euroopa Liidu ja oma liitlaste soove on põhimõtteliselt saanud selliseks vasallriigiks siin teistele. Täidab nende soove, täidab nende poliitilisi eelistusi, täidab lääneliitlaste geopoliitilisi eelistusi. Nii, see on kogu selle asja sisu. Rahvusliku isolatsionismi ma võin siit Eestist nagu dikteerida või dikteerida nagu ma ei tea millimoolidena. Seda on äärmiselt vähe kui üldse. Kaas arvatud seda terve mõistusliku rahvusriigi printsiipi, mis on meie põhiseaduses kehtestatud. Nii et mina ei saa aru, millest peaminister siin üleüldse räägib. Aga tema suudab juba konstrueerida siin rahvusliku isolatsionismi mingisuguse tondi ja sellele vastukaaluks panna siis demokraatliku riigikorra, mis meie rahvast ühendab ja meie rahvast säilitab, mis on nagu täiesti selline õlgmehikese argument, eks ju, et me konstrueerime mingi tondi, mida tegelikult ei ole ja siis toome sinna vastu terve rea mingisuguseid oma loosungeid ja ideoloogeid. No täpselt nii, et see on ju sillistamine, eks? Ja põhimõtteliselt rahvusriikluse idee, mille tuumaks on see, et see riik on rajatud enne kõik oma enda rahvuse, keele ja kultuuri püsimiseks läbi aegade ja oma enda rahva hüvanguks. Häbi märgistatakse siis mingisuguse isolatsionismine. See pole mingi isolatsionism, see on täiesti normaalne, mõistlik printsiip, mis on kirjutatud põhiseadusse, peaks olema nagu lähtekohaks kogu poliitika teostamiseks Eesti Vabariigis. Nii et no, muidugi see on tüüpiline näide sellest noh, nagu ma ütlesin, et iga lause põhimõtteliselt on kas vale, pooltõde, manipulatsioon, sisutühi loosung või midagi muud sellist. Muusis sa õppisid kohe üle, et sa ütlesid, et lähme algusesse, aga sa ei elustanud algusest. Seal päris alguses juba pannakse sellised pirnid maha, mõtlesid üle kõne. Mina nüüd selligi, et tegin lahti kolm esimest lauset on juba sellised, et tead, okei, üle kõne tuleb samas vaimus ilmselt ja siis on ikka täielik jamps. Et, noh, mitte midagi enamalt ootasin. Aga vaata seda siin. Nii. Palju õnne meile kõigile. Seekord ei pea ma kõnet mitte ainult ülikooli linnas, tarkade mõtete linnas ja Emajõe Ateenas. Ma pean kõnet Euroopa selle aasta kõige kultuursemas linnas. Euroopa 2024 aasta kultuuripüha linnas. Kuulesid seda sissejuhatavat lõiku. Kas ma praegu kuulsin õigesti, mida sa ütlesid? Tartu. On Euroopa kõige kultuursem linn. Kõige, et see, et Tartu kannab seda tegelikult hästi sisutühja tiitlit on Euroopa kultuuripealinn 2024 Kallase käsitluses teeb nüüd Tartus selle aasta kõige kultuursema linna Euroopas. Ma ei tea, kas sa oled kunagi kuskil Euroopas käinud väljas pole Eestit ja mõnda linna näinud, mis võiks olla natuke kultuursem kui Tartu. Natukene olen. Natuke oled või? Natukene on midagi olen. Silma jäänud. On kusagi. Silma jäänud. Et võiks soo tekkida selline mõte, et võib-olla Tartu ei ole Euroopas. Permanentselt on kuskil olemas selliseid keskusi ja linnu, mis on permanentselt kultuursemad kui Tartu, sõltumata sellest, kas Tartule on mingisugune tiitel kuskil antud või mitte. Aga täiesti võimalik olukord. See ongi ju Barbie filmi mõtlemis. Ei, see on täiesti uskumus. Ja no see, ei, kas aru? Ma ei taha nalja teha. No. Et see ongi põhimõtteliselt Barbie mõtlemis tase. Mõtlemise tase. Kuna Tartul on antud Euroopa kultuuripealinna tiitel, siis järelikult selle aastal on Tartu Euroopa kõige kultuursem linn. Geniaalne. Ei, no, mõtlen. Ja ma mõtlesin, ma kuulsin selle sissejuhatava lõigu ära ja mõtlesin, et noh, millest me räägime? No? Kui sa nüüd sellises vaimus jätkad seda kõnet, mida ma kuulen sinna? Ja no siis hakkab pihta see, eks ole, et vaata järgmine lõik kohe. Tartu ja tartlased on parim tõestus sellele, et ka kõige keerulisematel aegadel saame me hakkama, sest me oleme vaimult suured. Mida see lause tähendab üldse? Kuidas Tartu ja tartlased selle tõestuseks on või? Meie keel ja kultuur on meid liitnud ja hoidnud täpselt nii, nagu ka meie 106-aastaseks saava riigi mõte on sõnastatud meie põhiseaduse preambulas
tagada eesti rahvuse, keele ja kultuuri säilimine läbi aegade. Kas saad aru, mida see tähendab see jutte? Kogu see lõik? Ei. Ma ei saa lihtsalt mitte midagi aru. Ja. Tartu ja tartlased on parim tõestus selle. Mille tõestuseks on? Kuidas nad millegi tõestuseks on? Et ka keerulisemate aegade me saame hakkama, sest me oleme vaimult suured. See on lihtsalt mingisugune, mingi müütiline eeldus. See on tegelikult väga hea selline, kuidas öelda, interpretatiivne võti sellele kõnele. Ma arvan, et Kallas vaata, kui iga tekst on selline, et ta annab sellise teatava nagu hermeneutilise vabandust võtme, eks ju, kuidas seda teksti mõtlestada, siis see barbi lõik on siin ikkagi nagu väga oluline. See aitab kogu selle asja perspektiivi asetada, see on kogu selle kõne selline avavõti, et see ongi barbi maailma. Teed luku lahti ja avad ukse, peaministri barbi maailma, mille puudub igasugune selline intellektuaalne ja ka, ma arvan ka kogemuslik suhtestuvus tavaeluga. Sellega, mis toimub Eestis reaalselt üleüldse. Sest kui me alustame ikkagi sellest, kirjeldasid väga hästi, kui me alustame sellest, et tõepoolest võibolla peaminister saigi oma esimese barbi kuskil sügaval nõukogude ajal, ega siis ei olnud kerge saada, aga loomulikult ega seda kraami toodi ju ka valuutapoodidesse ja kellel oli nii-öelda privilegeeritud juurdepääs banaanide ja ananasside, barbide ja mingisuguste panasooniku telekate juurde valuutapoodides ja nomenklatuuripoodides loomulikult parteieliidil, kelle hulka meie barbist peaministri isa Siim Kallas kuulus. Ma mäletan veel väga hästi seda, kuidas Kallas ühes mingisuguses kas Guardiani või Independenti või mingisuguses intervjuus rääkis pikalt ja laialt sellest, kuivad raske oli elu Eesti vabariigis, vabandust, Eestis nõukogud ajal, Eesti liidu vabariigis. Ja rääkis sellest, kuidas ta on jubedalt kannatanud kogu selle Nõukogude liidu ajal. Ta jättis nagu sujuvalt mainimata loomulikult selle, et tema oli see, kes oma isa kaudu põhimõtteliselt, kellel oli juurdepääs hüvedele, millel 99,99999% inimestest Eestis ei olnud mitte mingisugust juurdepääsu. Mm. Nii, kogu tema pere sai seda privileegi nautida nõukogude ajal niimoodi. Ja selle partei nomenklatuuri mentaliteedi on see meie barbi peaminister ilusti kaasa haaranud ja praegu presenteerib meile Anno Domini 2024 Eesti Rahva Muuseumis Tartu linnas. Et see on nagu selle hermeneutiline võti, selle kõne hermeneutiline võti. Tundub küll. Ja siis jõuab sinna, eks ole, mille sina alustasid, järgmine lõikeks. Me näeme nii Eestis, aga tegelikult kogu maailmas viimastel aastatel kalduvust rahvusliku isolatsionismi suunas on lihtsalt mingisugused üsna jõuetud, aga siiski nagu veel nähtavad püüdlused seista vastu globalismi täielikule peale tunga. Just, et taastada põhiseaduse preambula vaim, ütleme niimoodi, või see põhiseaduse preambula mõte, et Eesti Vabariik on loodud Eesti rahva, keele ja kultuuri säilimiseks läbi aegadele. Eesti kontekstis, aga ma ütlen, kui rahv, ta ütleb, et sinna me näeme kogu maailmas. Eks? Ja. Et sisuliselt on üks tee, ainu õigena kehtestatud, see on globalism. Unipolaarne maailm, jõukeskusega Ameerika Ühendriikis, kõik teised peavad alluma, see on see monetaarne süsteem, see on see militaarne süsteem, see on see poliitiline süsteem, koos rahvusvahelise institutsionaalse süsteemiga. Riikide suveräänsus tuleb ära lahustada sellele süsteemile ära anda, võimu järjest rohkem tsentraliseerida, eks? See on globalism, eks? Ja nüüd, kes sellega ei nõustu? See näitab üles teatavad kalduvust rahvusliku isolatsionismi suunas. Väga ohtlik. Väga ohtlik. Kas me ei tea, millega see 30-ndatel Saksamaal lõppes? Niimoodi võiks lisada siia juurde. Täpselt, Hitleri argument puudub veel. Ja. Aga ma arvan, et see on siit nagu millimeetri kausel. Kui midagi vastu kobiseks, siis tuleks ära ka kohe. Ja argumentumat Hitlerum tuleks ära. Ja siis on väga huvitav on see, kuidas me rääkisime sellest Lääne ja Euroopa kultuuriruumist niimoodi. Ainult nii suudame säilitada oma rahvust, kultuuri ja keelt siis. Eks siis teiste sõnadega mitte olla isolatsionistlikus positsioonis.
Euroopa ainult nii suudame seda säilitada, kui ütleme rahvusriigi ideaalist lahti. Absoluutselt. Euroopa kultuuripealinnaks olemine on üks osa meie ühte kuuluvusest Euroopaga, meie kuulumisest lääne kultuuriruumi ja väärtusmaailma. See ei tähenda mitte midagi. Nii, see ei tähenda mitte midagi, aga tegelikult sellele võiks nüüd anda ka sisu, vaadates seda, et millega see nii-öelda Tartu Euroopa kultuuripealin nüüd siis tegeleb, mis väärtusmaailma see kultuuripealinna need sündmused ja kogu see asi meile nüüd siia nagu reaalselt impordib. Massiline homoseksualism, massiline mingisugune perverssus, massiline mingisugune Conchita vurst, mis siia tuuakse, eks ju selline massiline nagu dekadentlik vaim lihtsalt, mida Tartu kogu see kultuuripealinna avaüritus ja kõik need järgnevad üritused seal kannavad. Vaata, see on nüüd see kultuur. See on nüüd see, millega Eesti peaks ühenduma, selline globalistlik dekadents ja see on siis see, mis meie Barbi peaministri järgi aitab meil säilitada Eesti rahvast ja kultuuri ja. Läbi aegade. Kõõtad see ette? Ja ma hakkasin otsima, see mul on kuskil mingi piilikraani tõmmis, kõrta ma praegu leia üles et sellest Euroopa kultuuri pealinnast, et see on lihtsalt nagu uskumatu, mis jama alla seal raha pannakse, mis palju see avapidu maksis selle juba? Kas see ei maksnud mingisugune miljon või? Oli vist, jah. Kui ma ei julge ka numbrit öelda, siis ma ei mäleta peast, aga minu mõttes sinna kanti oli mingi miljon eurot lihtsalt. Lihtsalt ühe peo peale? Jah. Ja noh, ma ütlen... Ma ei leia endal seda pilt üles, no, aga siin on näha põhimõtteliselt. Kuidas sa loe uuesti see lõik ette, mis sa praegu lugasid, see kultuuriruumist? Ainult nii suudame säilitada oma rahvust, kultuuri ja keelt. Euroopa kultuuripealinnaks olemine on üks osa meie ühtekuuluvusest Euroopaga, meie kuulumisest lääne kultuuriruumi ja väärtusmaailma. See väärtusmaailm ei ohusta meie eksistentsi, vaid kindlustab seda. Meil on, mida maailmale näidata ja meil on, mida maailmalt õppida. Juba raske on kommenteerida. No comments. Juba raske midagi kommenteerida. Ütleme niimoodi, et... Selline tunne on kommenteerides, et nagu peaks kroffima peegel seina, eks paned mingi lataka kroff ja laksti tuleb kõik maha, et mingi struktuuri ei ole, kuhu üldse midagi võiks kinnitada. Eks? Mida ma kommenteerin sinna? Mis väärtus maailma? Alustame sellest. Euroopa defineerivaks tunnuseks ongi praegu väärtus ja täielik lagunemine. Kultuuriline täielik lagunemine, religioosne, moraalne, totaalne lagunemisajast on. Mis väärtus maailmast me üldse räägime? Kuhu? Räägime nagu konkreetsemalt, natukene. Võtame nüüd korraks need loosungid nagu alla ja räägime, millest jutt käib ja millest miski kinnituseks on. Kuidagi... Ma saan aru, minu kommentaar on puudulik, aga ma ei oska kommenteerida sellist juttu. Lihtsalt. Ma ei tea, pane see lõik, palun korraks siia uuesti ekraani, mul ei ole see ees. Siin minu lõik. Ja, Ma saan sellest muuseas väga hästi aru, et see on nüüd see olukord, kus revolutsioon on jõudnud sinnamaadi välja, et ongi mõistuslikult juba väga raske kommenteerida, sellepärast, et revolutsioon ei kasuta mõistuslikke argumente, ta kasutab ainult põhimõtteliselt loosungid. Selliseid loosungeid ja nende loosungite ja selle tegevuse eesmärgiks ongi mõistuse lammutamine. Mõistuse viimaste ripete ära pühkimine, lammutamine, lõhkumine ja moraali ja loomus seaduse ripete lammutamine ja lõhkumine. See ongi kogu asja sisu. Nii. Ja kui sa nüüd nagu vaatad sellise asjaga, nagu hakkad suhtestuma, eks ju, siis tekibki see olukord, et sa mõtled, et kuule, aga mulle ei ole siia kuhugi kinnitada seda. See ongi eesmärk. Ei peagi olema kuskile kinnitada seda kroffi. Sellepärast, et see ongi selline vedelik, see ongi selline fluidum, see ongi selline hape, mille eesmärk on kõik see, mis on hea, ilus ja hüveline, ära lõhkuda, ära konsumeerida, ära põletada, ära lahjendada. Siis lihtsalt vaatame seda reaalsust, mis samal ajal avaneb. Kogu korra minu ekraanilt panna siit pilteks esimene artikkel, mis mul selle emal lahti tuli. Eesti sai sündide arv 100 aasta väikseimaks. Nii, mitu aastat järjest on nüüd olnud 100 aasta uus rekord, negatiivne rekord sündide arvumis. Lapsi ei sünni, eks? Kolmandik on puudu. Sündimus kordaja on 1,4, peaks olema selleks, et säilitada rahvaarvu 2,1. Mida need teevad selleks, et tõestada meie kuulumist tuleb tagasi panna selle lõigu kõnest.
Euroopa kultuuriruumi rüvetavad abielu ära, eks? Samamoodi, tema Barbi maailmas ilmselt see on ka nagu hästi suur nagu näitaja nüüd sellest, et me kuulume Euroopa nagu väärtus- ja kultuuriruumi, eks? Aga mis väärtus on? Perekond, abielu, kõik see jalga alle talluda selles olukorras, kus sul endal on tegelikult rahvas ja riik ja kultuur seismas silmitsi hävinguga, sellepärast, et lihtsalt lapsi sünni perekonna kultuur on hävinenud kõigepealt nõukogudeaegsest katastroofist, seejärel sellest niinimetatud liberalistlikust katastroofist, eks? Tulemiseks on see, et ühiskonna aluseks olev institutsioon, mille kohta põhiseadus ise ütleb, et see on rahva püsimise kasvamise ning ühiskonna alus, on lagunenud. Sa lagundad seda edasi, lehvitades loosungid, et nüüd me oleme Euroopas, lõpuks me oleme väärtusruumis. Ma ei taha ütelda, mis sõna ma kasutaksin sellise inimese kohta, kes niimoodi tegelikult räägib. Pole ilus. Aga kui selline inimene on pääsenud nagu peaministeri koha peale, siis on ikkagi häda sellele rahvale, ma ütleks. Et see, et osad inimesed ongi niimoodi, et nagu see Barbi mõtte maailma kinni jäänud oma mentaalses arengus, et siis kurb. Aga kui see on peaministriks, siis see pole enam kurb, et see on nagu põhimõtteliselt ohtlik ja destruktiivne kogu rahva jaoks. Nii, ja nüüd miks ta on peaministriks saanud? Nüüd pannakse ka selles kõnes peale seda lõiku sisse see pihta, käik. Ja. See on nüüd see, et käik sisse, kaas põhja ja hakkab pihta. Miks? Ma olin isegi üllatunud, et see kohe ei läinud see käik sisse. Ja, aga oli, väike pisikene eelsoendus oli, natukene mootorit soendati, ja. Aga siis hakkab tulema. Paraku ei koosne maailm kaugeltki mitte ainult helgetest hetkedest ja hakkab tulema 24. veebruaril 2 aastat tagasi. Nüüd on siis Kallase ajalookäsitluses nimetatud see suureks sõjaks. Mm-hmm. Meil on 2 maailmasõda, aga praegu meil kestab Ukrainas suur sõda. Nii, ja nüüd me oleme sellel territooriumil, millega siis kogu Stratkom ja kogu nii-öelda valitsuse kommunikatsioon on nüüd väga kaugel sellisest nagu barbimaailmast. Vaat see on nüüd selline jultunud psaioppide maailm, kus tegelikult tehakse rahvast lihtsalt, rahvaajudest lihtsalt pudingit sellise erakordse julma hirmutamise kaudu. Mm. Ja seda on Reformierakond kasutanud pikka aega. Me mäletame Taavi Rõivas Tämaris, kuidas ta lendasid lennukid taga. Ja Kaja Kallas on seda sama pidevat Stratkomi psaioppi jutupunkti sõda. Seda on ta kasutanud pidevalt ja kasutab loomulikult siin. Ja küsimus ei ole käinud sõjas, või küsimus on, kui saame veel kaugele minna hirmus. Absoluutselt hirmu külvamises inimestesse. Et inimesed oleks võimalikult hirmunud, võimalikult halvatud sellest ja selle kaudu siis võimalikult kergesti allutatavad oma enda, täpselt siis võimalikult kergesti allutatavad valitsuse poolt elluviidavale poliitilise programmile, võtaksid selle võimalikult kergesti omaks. Täpselt. Halluksid ja toetaksid valitsust. Täpselt. Nägime sama asja korona ajal, nüüd näeme jälle sama asja ja tegelikult Kaja Kallas ongi ainult seda lüpsnud. Absoluutselt. Ja see on nagu ainus põhjus tegelikult, miks Kaja Kallas üldse peaministri tooril istub. Et, korona, ütleme, see udar lüpsti tühjaks ja siis võeti uus udar, eks ole, nüüd lüpstakse maksimaalselt seda. Nüüd lüpstakse seda. Aga siis hakkab tulema nagu väga huvitavaid selliseid ekskursse loomulikult oma poliitiliste vaenlaste suunal ja nüüd selle peale nagu võetakse väga selge jälle sildistav hoiak loomulikult. Nii, kus see lõik siin nüüd oli. Ometi on igas riigis olemas, me oleme need head, kes toetavad Ukrainat loomulikult. Olgu see nüüd kõikidele kindel. Kaja Kallas on see hea inimene, kes toetab Ukrainat. Me toetame kas või nagu viimaseni välja. Me ei ole mingisugust küsimust niimoodi. Et me oleme need head. Me oleme ajaloo heal poole. Nii. Aga siis kohe järgnevalt antitees. Antitees. Ometi on igas Euroopa riigis olevas arvestatav hulk neid inimesi, kes leiavad, et ega see Venemaa tegelikult polegi nii hull. Isegi Eestis on poliitikuid, kes eriti ei varjagi, et neile tegelikult ei lähe korda see, mis saab Ukrainast ja ukrainlastest. Vaadake kas on hääletus ja riigikogus ja tehke omad järeldused. Mm-hmm. No nii, kuidas sa oled nüüd riigikogus tõendanud, et sa oled Ukraina vastane, millest peab tegema järeldused Eesti Vabariigi rahvas?
no sinust ja paljudest teistest veel, eks ju, kes ei ole mingisugustele... Meelevaldne järjeldustele või minust räägitakse. Ei, no ma arvan, et mis sinust konkreetselt võibolla mitte, aga väga paljudest teistest, kes on teinud selliseid asju, nad ei ole mingisugustele deklaratiivsetele resolutsioonidele Riigikogus oma häält andnud, näiteks meelsuskontrollidele, mida seal Riigikogus pidevalt tehakse, mingite avaldustele, et Venema on kuri ja Ukraina lapsi tuleb kaitsta ja bla bla bla, niimoodi mingi Riigikogu järgmisel avaldusel, eks ju, oma algiri annud. Mihkel, see on nagu seltskontrollad jälle mingi moraliseeriva, nagu kontrollima nagu teiste parlamendi liikmete moraalset palette, niimoodi ortodoksust. Saad sa aru, Mihkel, see on Kross, Stoicescu, need vennad tulevad. Ütlema, kas sa oled ikka piisavalt nagu hoolivad ja head inimesed? Ei, on. Ma olen tegelikult kahju, et see ise selles olukorras ei ole. Selle oleks nii järvi, kirjuta alla. Mulle tuli Pakosta tuli selle laste avaldus. Nii Varro, kirjuta alla. Mõtlesin, mis asi see on? See on Ukraina laste avaldus. Mõtlesin, miks ma siia alla pean kirjutama? Ei, no kuidas nii ei kirjutanud? Istungisaalist tuli minu juurde. Mõtlesin, et ega miks ma peaksin siia alla kirjutama? Ei, no, mu sõbralik soovitus on küll nüüd ikka kirjutada siia alla. Mõtlesin, et eks sinna kirjutada alla need, kes tahavad kirjutada. Nii. Kui ma tahan, siis kui kirjutada, mis tuleb mulle see mingisugust nagu survet avaldama. Aga kogu mehanism tegelikult teenib ka seda eesmärki, et lihtsalt nagu testida, kes on õigus, kui ei ole, me paneme nüüd hääletusele. Eks me siis vaatame, kes hääletus. Vot mulle õudselt meeldiks näha, kuidas ise selles olukorras käituks. Selgelt nagu alandav käitumine. Noh, järvi raisk. Kirjuta talle või kirjuta või? Ja kui kirjuta, et eks me siis paneme selle kella külge ja näitame, et kes siin putinistid on. Nagu tülgastav lihtsalt. Ja ma ütlen ausalt, ma ütlesin fraktsioonis, ma olen igapool maaliselt põhimõtte pärast, mitte ühelegi endast avalustest alla ei kirjuta, sest selline meelsuskontroll on selline asja, mis mulle ajab harja nagu nii punaseks, nagu ühe hetkega. Mihkelson, sina mees, pildistaja, tuled siin mingisugust moraalset kontrolli teostama teistes väliskomissioniga, kogu aeg nad toodavad jälle uusi mingid avaldused, kirjuta kalle, lihtsalt nagu okse refleks tuleb sellest asjad lausalt. Kui ma tahan mingid avaldus teha, ma teen avaldusi. Mul ei ole vaja teiega koos või teie poolt sõnastatud või teie eest veetud mingid avaldusi siin teha. Ja lihtsalt kogu asja teenibki meelsuskontrolli eesmärk. Sest et võtta see sama Ukrainale, me korra läksime nüüd kõrvale, aga siis küsisid. Ei, see on väga oluline, sellepärast, et ta viitab sellele kohe, nagu on ka erinevatest hääletustest välja tulnud, eks ju. Osad inimesed ei toeta, osa isegi poliitikud ei toeta Ukrainat. Et ta viitab sellele samale meelsuskontrolli mehanismile, eks ju, mida siis paljudele... Sellepärast on tehaks, et ta saaks viidata. Jah, et ta saaks millelegi viidata. Tema võid kogu süsteem saaks viidata. Ja ma mõtlen, see sama viimane avaldus, ma oli Ukraina laste, mingid küüditatud lapsed nende toetuseks. Küsisin ka, et kas ühegi lapse olukord päriselt läheb natukenegi paremaks sellest avaldusest, mis te siin tegite. Kas see päriselt muudab nagu ühegi lapse päriselt reaalselt olukorda natukenegi paremaks, mitte midagi, puhas null. Küll aga see avaldus võimaldab teil ennast näidata sellise heade ja hoolivate inimestena. Ja see ongi see asi, kui me räägime, mis eesmärk see teenib. See on teine eesmärk. Ennast nagu upitada ja moraalselt näidata, täna meie siin allkirjastasime sellise avalduse ja tegime ja nii edasi. See ei ole mitte kedagi päriselt aidanud, mitte millegagi. Ja siis me räägime edasi kolmandaks valitsusest, mis rahastab rohkem kui 3200 lapse tahtliku tapmist enne sündi, igal aastal. Tuleb moraali lugema mingisuguste avalduste näol kui inimestele. Ja siin on koht, kus sa saate päriselt aidata seda, et lapsed peaksid tapmata. Ei rahasta vähemalt riiklikult laste tapmist Eestis, tuhandete laste tapmist igal aastal Eesti Vabariigis. Ei, kus sa nüüd sellega, et ärme nüüd ärmustesse nüüd läheks selle fundamentalistlik, mingi kristlik, Eesti on ikkagi ilmalik riik, kes hakkab sellest mõlad olemaselt. Aga siin me räägime reaalselt 3200 lapse tahtlikust tapmisest Eesti Vabariigis, Eesti Vabariigi valitsuse rahalisel toel. Ei võtta tooni peale. Ei, mitte mingil juhul. Me räägime valikabortidest, ilma mingisuguse meditsiinilise näidustuseta, lihtsalt valikabortid tahtlikult tehtud, mitte ka iseeneslikult need katkemised. Ei, mitte midagi. Null. Või noh, edaseks ole. Ma ei tea, palju, ütleme, ma vaatasin just seda sama Riigikogu avalduse puhul, Pakosta citeeris selle, vist ÜRO andmetel on Ukraina sõjas kahe aastaga saanud surma cirka 1800 last. See on suur number. Suur number ja suur tragöödia. Suur tragöödia, kahtlemata 1800 last. Väga kurb. Rahu nende põrmule, rahu nende hingele. Aga samal ajal Gazas
on saanud 4 kuuga samamoodi ÜRO andmetel surma üle 10 000 lapse. Nii. Ja üle 30 000 tsiviilisiku. Ja, aga räägime võrdleme lapsi lastega, alaealisi, praegu lihtsalt selle huvides. 1800 last 2 aasta jooksul ühes kohas. Ja siis teeme avaldusi ja noh, nõuame, et kõik kirjutaks selle nendasi. Teisel samal ajal toimub konflikt 4 kuuga, ehk 6 korda lühema perioodiga, 10 000 last ehk 5 korda rohkem lapsi. Ja mida Riigikogu teeb? Toetus avalduse Iisraeli. Noh, rääkimata kõikides muudes sealistes konfliktides, nii Süürias, Iraagis, kus Eesti ise osales, palju seal lapsi surma sai ja nedaseks. Miljon inimest Iraagis. On keegi vabandanud selle pärast, mingi vastutuse võtta midagi. Et tegelikult, mida ma lihtsalt öelda tahan, siis kogu selle seltskonna jaoks, et moraalsed printsiibid ei tähenda seal mitte midagi. See on lihtsalt tehnika, see on lihtsalt vahend enes upitamiseks. Ja see on eriti jälkviis, nagu kuidas asju teha. See on just nimelt see, et tegelikult ollaksegi moraalselt relativistlikul positsioonil. Tehakse positsioone ja võetakse positsioone sellistes kohtades, kus on seda hea, turvaline, mõnus ja ühiskondlikult aplodeeritav võtta. Niimoodi. Ja siis vaatati, et kuidas nagu väga paljud teised jooksevad sinna kokku. Niimoodi, jah, no see on ka ikka jah, õige asi. Jah, või muidugi jah, võibki niimoodi. Ja tekibki selline nagu magneti effekt, eks ju. Tegelikult ongi niimoodi, et kõik need samad asjad, mida sina mainisid siin, kõik need globalistide vallutussõjad, kus on lapsi kümnete tuhandete ja sadade tuhandete kaupa surnud kokku, eks ju, seal me näeme nagu tühja. Kokku miljonite. Miljonite võib-olla isegi. Noh, ma ei tea, lapsi, kui me räägime lastest, eks ju. Sadade tuhandete kaupa kindlasti. Nii, seal me räägime täielikust pimepunktist, täielikust kohast, mida on isegi keelatud soliidses seltskonnas mainida. Nii, üleüldse seda ei saa üldse nagu tõstatadagi seda probleemi, et kui palju inimesi on nii-öelda liitlaste täiesti valedega looritatud sõja käigus tapetud Iraagis. Kui palju ja mida liitlased seal praegu teevad üle? See Iraagi praegune juhtkond ütleb ju seda, et paluks nüüd kõikidel Iraagi okupatsiooni vägedel lahkuda, eks ju. Iraagi president ja kogu Iraagi valitsus on korduvalt väljendanud sellist positsiooni. Mida teevad liitlased, mida teevad USA, mida teeb USA, mitte midagi. Ei lähe. Mida teeb Eesti? Mida teeb Eesti, täpselt samamoodi, mitte kuhugi ei lähe. Eesti osaleb ühe riigi okupeerimises. Ja siis nimetatakse seda mingisuguseks suureks nagu veterani võiduks, eks ju. Siis pannakse omale sinine lillekene mingisugusel veterani päeval, veterani roki päeval, eks ju, kuskil vabaduse väljakul rinda. Ja siis ollakse jällegi võetakse see positsioon, et nii, et vaata, see on nüüd see meie isamaaline positsioon. See on nüüd see, mille eest me seisame. No, see taga miks on see ei ole? Vale, eks ole? Taga on Iraagis lihtsalt... kaitstakse Eestit. Ja. See tuleb ka siit välja, aga tuleme... Tšetšeenid kaitsevad ka Ukrainas praegu, tšetšeenid. Ja. Truudusest Venemaale saadavad oma üksused Ukrainasse. On ju. Selleks, et keskvõimu silmis nagu olla easkirjas. Noh, mida Eesti teeb? Teeb samamoodi. Saadab oma kaitseväelased Iraaki. Täpselt. Selleks, et keskvõimu silmis olla easkirjas. Täpselt. Sisulist käitumismuster on sama. Täpselt. Ega sisulit on ikka käitumismuster see, et allutakse nii-öelda tugevama impeeriumi lihtsalt kutsele. Sa oled palgasõdur tugevama impeeriumi poliitilistes ja geopoliitilistes huvides. Kõik. Nii. Siin ei ole mingi Eesti kaitsmise küsimus. Siin on ühe konkreetse riigi vallutamine. Ja ongi kõik. Ja see on nüüd, vaata, see on nüüd selline punkt, mida ei tohi mainida. See on nüüd selline punkt, et seda ei tohi. Kremli jutupunkt. Ja Kremli jutupunkt, et seda ei saa. Ei, et lääneliitlased ja NATO, nemad võivad maailmas ringi nagu peksta, pommitada ja tappa nii palju, kui nad tahavad. See on meie huvides, see on Eesti huvides, see on kõikide teiste huvides, nende huvides eelkõige. Aga vaata siis teised on pahad. Aga hüppamise algusse tagasi, et ma ütlen veel kord, et ma olen õudselt meelik sinna. Selles olukorras lükatakse Pakosta või Kross või Mihkel, see tuleb lükkab sulle paperi ette. Noh, Järvi, kirjuta alla. Noh, ja siis ma annan kogu selle tausta sinna taha. See teab väga hästi, mis moodi süsteem toimib, mis moodi nad käituvad ja tegutsevad. Ja siis sa oledki selles olukorras, okei, Riigikogu liige ongi selles olukorras, okei, panen selle alka täielik jama veel.
aga ma panen see allkirja alles, ma ei taha pärast hakata selgitama, miks ma ikkagi nagu Ukrainat ei toeta ja edasi. Aga mina olen otsustama ei allu sellist. Lihtsalt ei allu kõik. Rääkige, mis tahad, tehke, mis tahad, mind ei huvita. Ei, mind huvitad sennast ka näha. Väärikus on nagu ka midagi nagu väärt, et ma ei hakka lihtsalt nagu selle pärast, ma tean, et see on tegelikult selline asja, mida teete, aga lihtsalt, et isiklike probleeme vältida, siis ma nagu panen ära siia selle. Ei pane. Iseloomu tõst, minu jaoks. Öelgu teised, mida tahavad, minu jaoks on iseloomu tõst ja ma lihtsalt ei pane kõik. Ei, väga oluline asi. Mind ennast ka huvitaks, et mida ma teeksin. Noh, ma ilmselt käitab siin samamoodi. Mõni Ukraina laps oma perekonda. Jah, täpselt. Orvuks jäänud. Ja. Pakku talle katusealust ja siin me saame rääkida mingis reaalsest hoolivusest lastest, mis tähendab kirjuta mingis sisutõhki avaldusi. Et vaatame esiteks, kes siia üldse tulnud on Ukrainast. Et kui palju on neid inimesi, kes tegelikult peaksid Ukraina enda mobilisatsioonide järgi praegu viibima üldse rindel, eks ju. Ja miks ei ole piisavalt nagu lapsi tulnud, no, et kes need inimesed on? Macron ütles, et pigem hakata võib-olla Euroopa Liidu liikmesriikide ja NATO liikmesriikide sõdurid hoopis Ukraina saatma. Just. Et see on ka nagu eriline grotesk, et Ukraina mobilisatsiooniealis kodanikud on Eestis, redutavad siin ära ei lähe. Noh, inimlikult ma saan midagi aru, miks nad ei lähe. Selles mõttes see on eraldi küsimus. Aga nüüd saakume arutama seda, et saadaks hoopis Eesti kaitseväelasi Ukraina sõdima. Et noh, sellest ei ole veel küllalt, et me saadame relvastust pidevalt sinna suures koguses. Anname enda oma ära ja saadame sinna, et meie relvadega võideldaks Venema vastu. Aga läheme vahetult sõtta, otseselt saadame oma kaitseväelasid ka sõdima. See on reaalselt see tees, mille Macron välja käis. Esmaspeale Kaja Kallas oli ka kohal ja ütles, et jah, et nüüd tuleb tegutseda otsustavalt ja kiiresti. Ma ei tea, mida sellel täpselt silmas pidas, aga ülitõsine küsimus. See on ülitõsine küsimus ja see on nüüd seotud ka sellega, mis on olnud siin viimasel ajal selline kaasus ja ajalehtedeski välja toodud Postimehe selgige välja toodud kaasus nüüd see, et Telegram viitas ühele artiklile, kus siis Postimehes olevad ka öeldud välja, et Eesti reservistid võidakse saata Ukrainasse sõdima. Nii, siis Telegram väidab seda, et seda artiklit muudeti ja praegu, ja praegu siis selgitatakse, et Telegram on väitnud vale infot peale seda, kui seda artiklit on muudetud, kuigi Marian Joonas ja Telegrami rahvas ütleb, et nad selgelt nägid seda lauset. No ma rääksin Marianiga. Marian, mina tegin uudise kindlalt Postimehe algse uudise pinnalt. Just. Ma ei võtnud kuskilt mujalt seda teksti. Töötsin selle alguudisega. No, mina ei tea, kelle õigus on. Postimehes, et see oli muutnud. Marian ütles, et mina ise nägin, ise tegin selle uudise, et oli. No, ma ei tea. Ma ei oska öelda. Postimehes, mina peaksin ka nüüd vabandama, kuna mina jagasin seda Telegrami juures. Ma ütlesin, et ma võin vabandada. Kui ei olnud, siis mul ei ole mingi probleemi sellest vabandamisega, et ma levitsin valet, justkui nemad oleksid muutnud oma artikliteks, kus väideti, et Eesti skaalutakse kaitseväe reservistide saatmist Ukrainasse sõdima. Tegelikult nüüd paar päev hiljem tuleb välja, et Macron teeb täpselt samasisulise ettepaneku. Täpselt samasisulise ettepaneku ja oli väga võimalik, et see oli juba kuluaarides loomulikult teada. Kui oli, siis kindlasti oli. Kui selline ettepanek. Ega siis Macron ei tee seda ja tõsi lihtsalt üllatusena, et tuleb nagu eksprompt välja niimoodi, eks nihilo sellise ettepanekuga kuskil rahvusvahelisel konverentsil. Et see pidi olema kuluaaride sammu teada ja kui keegi selle Postimehele välja lobises ja Postimees selle tõepoolest tava, aga Stratkom, mis on Postimehes väga tugeval positsioonil loomulikult, üldse toota pani pidurit, et ärme nüüd seda fakti veel vaja. See on üks võimalik asjade käik täiesti. Ja kuidas see täpselt on, mina ka ei oska öelda, aga tõsiasi on see, et mõned päevad hiljem tuleb ametlikult sama info, mis sealt siis väidetavalt juba läbi käis. Eks? Ja nüüd ongi, hakkame arutama, kas saate Eesti kaitseväelased nagu teised Euroopa Liidu liikmesriigid ja NATO liikmesriigid, Ukrainasse lihtsalt sõdima, otseselt osalema sõjategevuses. Mida see tähendab? See tähendab seda, et Euroopa Liit osaleb sõjas Venemaaga. Ja, mitte raha kaudu, mitte relvade kaudu, vaid otseselt oma kaitseväelastega ametlikult osaleb sõjas Venemaaga, mis tähendab põhimõtteliselt kolmanda maailmasõja eel arengut. No, eks seal võib ilmselt veel mingi vahevariandi välja mõelda, et saadetakse küll oma kaitseväelasi, aga mitte Eesti lippu all, vaid Ukraina lippu all. Eks ole, et see ei saa öelda, et ei, et nad ei ole nagu Eesti riigi esindajatena seal, vaid nad on ikka Ukraina riigi esindajatena, kuigi noh, meie kaitseväelased, meie kaitseväe relvadega, meie väljaõppega, meie rahastusega. Et noh, ma ei tea, kui kaugele sa saad minna sellega, et osaleda sõjas, aga samal ajal loota, et ikkagi kuidagi mingisugune selline juriidiline selgitus pädeb, et sa tegelikult ikkagi ei osale seal sõjas.
Aga meie armas peaminister jätkab ja ütleb väga selgelt välja, et tema on nüüd sellisel heal poolel loomulikult, aga siis on niimoodi, et vaata need, kes nüüd ei hääletanud õigesti, nii nagu sina näiteks. Vaata, nüüd te võite ütelda, et iga kord, kui kuulete juttu sellest, et oma rahvas on püksat, aga ukrainlastele antaksegi viimanegi ära, võite kindlad olla, et jutt ei käi tegelikult ei püksteks tega viimasest sendist. Jutt käib ükskõiksuse ja võõr viha õhutamisest. Jutt käib sellest, et mis meie asi on, mis sellest Ukrainast saab. Võõr viha õhutamisest, ükskõiksuse õhutamisest. Käib jutt siis, kui täiesti normaalses diskussioonilises vormis, kas rahvasaadik või mõni kommentaator, nii nagu me siin Objektiivi fookuses saates praegu teeme, ütleme, et kas peaks nii ja nii palju sadu miljoneid ja üle miljardi, pooleteise miljardi ära andma Ukrainale Eesti rahva vara, Eesti rahva maksu raha. Nii, kas see on mõtekas või ei ole? Et on ju selge, et kui me võtame selle ära Eesti eelarvest, siis juhtubki see, mis praegu on juhtumas. Maakoolid pannakse kinni, Eesti enda infrastruktuuri tõmmatakse koomale, kui sinna peale laduda maksud, ja maksutõusud, vaktsiisitõusud, siis kõik see tähendab riigilainu kasvatamine sinna juurde. Massiiv. Täpselt. Siis me, mida me näeme? Me näeme lihtsalt Eesti riigi majanduse ja Eesti riigi inime, Eesti riigi kodanike heaolu massiivset ja süstemaatilist hävitamist. Nii, kriitika selle vastu, et kui palju, et kui see, need tohutud summad ära antakse, on siis mõtestatud lihtsalt ühe konkreetse sildiga, vabandust, kahe sildiga juba. Ükskõiksus ja võõrviha õhutamine. Nii, palju õnne. See ongi Barbie maailm. See on nüüd jälle järjekordselt nagu asi, mis on nagu lihtsalt selline asi, et ei, ma ütlen, see on Barbie maailm. Ja. Seal ongi nii. Kõik on väga lihtne. Üks ja null. Täpselt. Aga kui ma küsiksin nüüd Barbi käest, et kuule, aga Afrikas on väga palju nälgivaid lapsi, miljoneid lapsi, teen ettepaneku anda miljard Afrikasse nälgivatele lastele söögi ostmiseks. Ja kui sa nüüd Barbi vastad mulle, et sa ei saa sellega praegu nõus olla, et riigieelarves puuduvad selleks vahendid, no siis paneme selle diagnoosi ära kohe. Ei hooli ja õhutad võõra viha. Rassistreisk. Ja ütleks täpselt, et see on pigem rassistlik isegi toon, kui see on Afrika poole suunatud. Kas Barbi, kas sa oled rassist või? Just. ei, noh, kas nüüd seda just? Eks, et, noh, tegelikult kui me niimoodi hakkame mõtlema asjadest, noh, seda tegelikult ei saa ka mõtlemiseks nimetada. See on lihtsalt loosungitega opereerimine ja nende peale reageerimine. Eks. Et Barbi teab, et kui on selline loosung, siis peab reageerima niimoodi. Eks kui on teistsugune loosung, siis peab reageerima teistmoodi, aga ega see mingi mõtlemine ei ole. Ja noh, selles mõttes mõtlen nagu selle sama asja peale, et neil ei lähe korda Ukraina saatus. Ma ise olen mõelnud selle peale. Kellele tegelikult läheb korda, kellele ei lähe korda Ukraina saatus? Mina olen kuulnud Riigikogus korduvalt seda juttu. Ma ei saa nimest nimetada, aga mitmed poolt. Mida kauem Ukrainas sõda kestab, seda parem Eestile. Mida kauem Ukrainas sõda kestab, seda parem Eestile. Tõsi, ukrainlased surevad, Ukraina rahvas ja riik kannatavad, mida kauem see kestab. Aga seda kauem on Venemaa käed seal seotud ja seda nõrgemaks Venemaa jääb, kulutab järjest rohkem ära ressursse, relvastust, kõike muud sellist kaevapannast järjest sügavamalt sisse, seda parem Eestile. On isegi räägitud nii, et iga aasta, mis seal jätkub, annab meile teada siin 3-5 aastat aega juurde oma riigi kaitsele põhenduda. Nii, nüüd ma küsin, kas see suhtumine peegeldab hoolivust ukrainlastest? Hoolivust ukrainlast suhtes, hoolimist ukrainlastest. Kas see peegeldab? Mina ütlen vastupidi, see on ülimalt küüniline ja täiesti hoolimata suhtumine. Ausalt, isegi kui see vastab tõele, esiti alustame sellest, minu meelest see ei pruugi üldse tõele vastata, võib ka olla, mida kauem kestab, seda suuremaks muutub konflikti eskaleerumise, laienemise oht ja nii edasi. See on esimene asi. Aga isegi kui see vastab tõele, sellisel juhul see on ülimalt küüniline, ebainimlik ja hoolimata suhtumine. Las teised surevad, las kannatavad, meile on see kasulik, järelikult me peame seda pooldama. See on nagu äärmuslik küünilisus. Ja no mõtlengi, seal pealt edasi, et
kumb nüüd tegelikult nendest Ukrainast ja ukrainlastest rohkem oli? Kas need, kes ütlevad nüüd niipidi, et las, kes sõdivad nii kaua kui võimalik valama ainult õli tulle, eks ole? Kõige kasulikum on anda neil nii piisavalt palju toetust, et nad ei kukuks kokku, aga et nad ei võidaks ka, et siis kestab see hästi kaua, eks? Või teine variant, need, kes ütlevad, kuulge, see asi peab ära lõppema, sõda peab ära lõppema ja me peame võtma diplomaatilise kursi sellele, et saavutada rahu. Jah, tõsi, ilmselt tuleb võtta mingisugused kahjud sisse. Nagu ikka rahu läbirääkimiste puhul on Eesti võttis ka Tartu rahu kahjud sisse, kaotas territooriumi, eks ole, ja nii edasi. Aga mitte Tartu rahu. Mitte Tartu rahu, aga Eesti pigem võitis territooriumi. Ma tahtsin öelda 91. aastal, kui Nõukogude Liit lagunes ja me jõudsime piiri läbirääkimisteni. See võeti kahjud sisse, Tartu rahu järgselt territooriumit tegelikult me kaotasime. Noh, me võime selle üle vaielda, kas me oleme nad kaotanud või ei ole kaotanud, de facto me oleme nad kaotanud, eks. Samamoodi nagu Ukraina on de facto kaotanud Krimmi, eks me võime arutada selle, et kellele peaks Krimm kuuluma rahvusvahelise õiguse kaaselt või mitte. Aga fakt on see, et selle nimel, et saada mingisugune stabiilsus, saada mingi piir paika, eks, võeti kahju sisse. Kes olid need, kes Tartu rahulepingu järgselt piiri ja kogu seda rahvusaste juttu, et Eesti peaks püüdlema selle poole, et Tartu rahujärgselt piirid taastatakse, häbimärgistasid ja pidevalt need samad. Küsivad, ma arvan, et kellele kuulub Krimm. Mihkelson, Paet, kogu Reformierakonna seltskond, need samad, kes ütlesid, et oluline on jõuda piirilepinguni Venemaaga niimoodi. Ja. Need, kes praegu ütlevad seda, et Ukraina ei pea isegi ei Krimmis ega mitte kuskil piuksugi nagu mitte ühtegi sentimeetrit maad loovutama. Need samad, kes on Eesti maast loovutanud häid tükke tegelikult aktiivselt Venemaale. Ja, nii, häbi märgistanud. Aga no, ma tulen tagasi selle jutu juurde, et noh, samamoodi näite võib palju tuua Soome jätkusõjas, eks ole ka selleks, et saavutada rahu kaotas territooriumi. No Soome juba tegelikult mitte jätkusõjas, vaid sellele eelneva rahulepingule, peale talvesõda toimunud rahuleping. Aga selleks, et ultimatiivselt jõuda rahuni, sa võtad sisse teatavad kahjud, sellepärast, et rahu on suurem hüve kui see territooriumi säilitamine. Eks see on see rahu selmimise nii-öelda alusloogika. Just. Ja nüüd ma tulen tagasi selle küsimuse juurde, et Ukrainas, kes tegelikult siis kokkuvõttes hoolib Ukrainast rohkem, kui asjad peaksid minema sellisel viisil, et selle sõja edasi kestmisega saavutatakse see, et tegelikult kaotatakse veel rohkem territooriumi, aga kaotatakse ka veel rohkem elusid ja riigile tuleb veelgi suurem häving, eks? Eriti pidades silmas, et kui seda jätkamist soositi lähtuvalt tegelikult mitte ukrainlaste huvidest, vaid väga teadlikult oma enda huvidest. Eks? Nii et ma ütlen, kui nagu sisse hakkate vaatama nendesse loosungitesse, mis seal taga tegelikult nagu reaalselt on, kes hoolib, kes ei hooli, nagu mida hoolivus tähendab, millise moel see peaks teostuma, millised erinevad tasandid sellel küsimusel on, siis avaneb nagu väga keeruline maailm, kus on palju väga tõsiseid ja raskeid küsimusi, mis vajaksid on sisulist vastust. Aga barbimaailmas, eks ole, on kõik väga lihtne. Hoolid, ei hooli, plus, miinus, üks, null, niimoodi, rohkem polegi midagi arutada. On äärmiselt... Ja nii see välja käiaks. Jah, on äärmiselt huvitav, et tegelikult see barbimaailm on väga sobiv selline partner täiesti küünilisele psaiopile ja stratkomi maailmale. Sellepärast, et Barbie on tohutult hea mängukann, et talle ongi hea anda mõned loosungid ette, mida ta korrutab ja millega rahvast hullutab. Ja tegelikult taga on stratkomi ja psaiopi ja psühhoterrorismi, riikliku psühhoterrorismi käsi, mis kogu seda Barbit nii-öelda liigutab, annab talle sõnad suhu. Ma mäletan seda sinu juttu kuulates, mulle tuli meelde see 2 aasta tagune aeg, mil Eesti Vabariigi aastapäeval Venemaa ründas Ukrainat. Ja siis ma samal päeval kirjutasin objektiivi ka sellise meie positsiooni selles küsimuses, mõistes hukka Venemaa rünnaku, aga öeldes ka seda, et Eesti vajaks praegu rahvusliku ühtsuse valitsust, eeldades, et meil on praegu väga tõsine olukord seoses Venemaa rünnakuga Ukrainasse. Ja ma nüüd tagantjärgi mõtlen, et ma olin ikka paras naiiv.
ikka paras naiiv, kui sa mõtled seda, et kuidas kogu Stratkom on selle süstemaatiliselt külmalt läbi mänginud. Et kokkuvõtlikult võib ütelda seda, et Putini rünnak Ukraina vastu oli kõige suurem kingitus, mille kunagi on teinud Venemaa lääne sellisele nomenklatuurile. Lääne nomenklatuur oli selleks hetkeks juba kukkumas põhimõtteliselt ulatusliku valetamise tõttu koroonaperioodil. Pääste köit suurt kuskile ei olnud. Kaja Kallas oleks pidanud Eestis istuma tribunali all põhimõtteliselt oma enda kodanike vastase tegevuse tõttu, oma enda kodanike vabadust äravõtmise tõttu, samuti väga paljud teised riikide juhid Euroopas. Ja Venemaa tuli nagu põhimõtteliselt jänes mustkunstniku kübarast ja andis kogu sellele eliidile sellise suurepärase väljundi, mille kaudu nüüd teha. Stratkom mängis selle välja nagu täiesti külmalt Reformierakonna ühte liini. Meie oleme need, kes võtavadki seal selle positsiooni. Kaja Kallase toetus tõusis stratosfääri sinna kuhugi 37 juurde või seal vahepeal isegi 35-37% juurde. Oli käivitatud uus programm suurepäraselt ja mitte mingisugust rahvuslikku ühtsuse valitsust ei olnud vaja. Milleks ma seda räägin? Ma räägin seda selleks, et tegelikult kogu see nomenklatuur on näidanud tegelikult üles just nimelt seda sama küünilist positsiooni. Seal on see praegune hirmutekitaja, nii meie, kes me nüüd oleme siin juhipositsioonis, me võime seda täiesti ära kasutada loomulikult. Me võtamegi selle hirmu, korona hirm on nüüd taandunud, me võtame selle ja paneme uuesti selle programmi peale ja naudime sõitu. Ütleme nii, see on kütte. See on kütus meie laevale, nii kütte sisse ja mootor käima läheb. Ei, no muidugi, seda sama asja ju väljendas see plakatikampaani, mis on Vabariigi aastapäeva nädalal käima tõmmata. Täpselt, see on väga oluline asi. Kus on nii, et eks ole puruks pommitatud majad Tallinnas piltidel. Kaks täiesti sõltumatud noort kunstniku tegid kunstiprojekti, eks? Et sellel ei ole muidugi midagi pistmist Stratkomiga, see ei ole kuidagi koordineeritud nagu riiklike ambitsioonidega, valitsuse ambitsioonidega süvendada seda sõja hirmu, mida siis lüpstakse oma poliitiliste ambitsioonide realiseerimiseks. Mida sa teed? Täpselt see, millest sa rääkisid. Jätkad. Ikka taas toidame seda hirmu, et see hirm nagu ära ei vajuks vaikselt, et inimesed võivad hakata selle, ütleme, kaks aastat pärast Ukrainas selle suure eskalatsiooni järgselt tekinud hirmulainet natuke vähem hirmu tundma, et seda tuleb aegalt ikkagi uuendada ja üles kloppida, eks tekitada ikkagi see arusaam, et see on meile väga lähedale, see võib järgmiseks olla kohe siin ja edasi. Et, noh, muidugi. Ja mõtlen, kui ma panen selle siia kõrvale, et vaata, kui sa saad korra see kõneteksti tagasi panna, ekraanile panna, vaata, kuidas siit edasi läks see asi, eks? Nii, nüüd on järgmine sektsioon kõnest. Manipulatsioon läbi appelleerimise emotsioonidele. Ja kuidas on veel parema emotsioonidele appelleerida kui läbi kannatava lapse loo, eks? Siteerime pikalt ühte kannatavat poissi, kas sõjas kaotas lähedasi, eks? Kurb lugu, kahtlemata, aga peaaegu alati. Sellised asju tehakse selleks, et inimestega manipuleerida. Et julmalt võetakse selle ühe inimese kannatus, asetatakse oma enda masinavärki ja tulistatakse sulle ajudesse. Ja. Et me räägime nagu laste kannatamise, võtame see sama Ukraina avallus, et lapsed on kannatud, kas see tunne lastele kaasa. Nii, ja nüüd teiselt poolt lükatakse üles sellised plakatid, millega lihtsalt sisendatakse lastele hirmu. Et sinu maja, väike laps tuleb emaga koju ja poest vaatab, appikene, meie maja on puruks pommitatud. Mis see nüüd siis tähendab? Ema peab hakkama rääkima lapsele. Mis see siis tähendab? Tean seda maja. See on Lasnamäel Smuuli silla juures. Ma olen seda terve oma lapsepõlve vaadanud, seda sama maja. Et siit läheb üle Smuuli sild. See on kanal niimoodi ja siit on näidatud seda suurt, ma ei tea, mis 20 või 15 korda. Ja mina rääkisin ühe inimesega, kes elab Mustamäel majas, mis on kujutatud ühel sarnasel plakatil, mis on siis puruks pommitatud. Lõtsalt minust korrused kõrgemal, või mõtlen, mida korrus kõrgemal elab üks Ukraina pagulaste kaks naist oma lastega. Me elavad ühes korteris niimoodi. Noh, saad aru, nad on tulnud Ukrainast ära sõja ja siia ja nüüd põhimõtteliselt neil näiteks, et tehakse üks psühhoterrorit lastele.
Ja nüüd me räägime nagu lastest ja hoolivusest ja kes hoolib ja kes ei hooli. Ja need külmalt, kalkuleerivalt, tegelikult panete lastele psühhoterrorit peale nagu korona ajal tegite. Nagu korona ajal tegite. Lähed vanaemale külla, siis tapad oma vanaema ära. Siis olid lapsed, ma ei julge vanaema juurde küll minna, muidu minu pärast vanaema sureb ära. Eks ole. Täpselt samamoodi tegite. Ja teete siin samamoodi edasi seda sama asja. Laste psühhilised probleemid järjest süvenevad. On noodi eksponentsiaalselt on kasvanud. Praegu laste psühhiaatrilised ja psühholoogilised probleemid. Ja ei, meid ei huvita. Meil on kõrgemad eesmärgid. Muul ka sama võimu konsolideerimise eesmärk. Ja me teeme ja meid. Ja siis me näitame näpuga, et teie ei hooli. Ja niisugune värk. Ja see on nüüd kogu see näitus, mille kaks kunstnikku, noort sellist naiskunstnikku üles panid. Üks on olevat Marju Lauristini lapselaps. Täpselt. Üks on olevat Marju Lauristini lapselaps ja toetust on saadud siis arhitektuuri, mis sihtasutuselt või mingisuguselt asjalt. Et see on küll nagu väliselt selline nii-öelda tasand, aga ma ei usu hetkeks ki seda, et need kaks noort naist on lihtsalt iseenesest kogu selle asja taga. See on niivõrd selgelt psyopilik, stratkomilik selline ajude väänamine, et siin ei ole mitte mingit küsimustki. See on põhimõtteliselt, vaat see oli esimene asi, ma vaatasin, et sa olid kommenteerinud seda Facebookis, see oli esimene asi, ma õhtul, ma olin haige, ma ei viitsinud hakata Facebooki tegema seda kommentaarega, esimene asi, mida ma mõtlesin, see on psyop. See on kõige klassikalisem psyop, inimeste hirmutamine. Sest mida see plakat ütleb sulle? Mida see plakat sulle nüüd ütleb? Et põhimõtteliselt sõda tuleb koju. See tuleb sinu koju. Saad sa aru, vaata need ülemised majad siin, need ülemised korterid siin, mida me vaatame. Näete, siin, nii. Et seal elavad inimesed. Seal elavad vanurid, seal elavad noored perekonnad, seal elavad lapsed. Näed, see on segi pommitatud siit. Näed, see oli enne kodu siin. Kogu maja on elamiskõlbmatu. See siin oli kellegi kodu ennem. Nii. Ja see tähendab seda, et sõda tuleb koju siia samasse meie reaalsusesse. See ei ütle seda, et oigu tore on, et meil sõda ei ole. Ei, see tähendab seda, et me peame hakkama valmistuma selle pildiga, et see sõda tuleb koju. Nii. Ja nüüd siis nii-öelda probleem, reaction ja lahendus, ehk siis reaktsioon ja lahendus, ise tekitatakse see probleem ja pakutakse siis ka sellele lahendust loomulikult. Lahendus on kes? Lahendus oleme loomulikult meie. Meie poliitiline eliit, meie nii-öelda stratkom ise, meie peaminister, kes küll tõstab makse ja viib Eestit kuristiku äärele, Eesti majandust, aga te peate selle alla neelama, sellepärast, et Kumba te nüüd tahate? Seda tahate? Jah. Ei taha seda? Nii. Ei taha seda? Jah. No. Aga mis te siis vingute? Maksu ei taha maksta või? Automaksu ei taha maksta või? 200-300 eurot ei taha automaksu maksta. Seal tahad olla või? Seal sellest tahad. Tahad, et su laps kukub sellest august alla. Kas sa tahad olla seal, ma küsin su käest. Jah. Nii. Tahad, et see tuleb niimoodi. Paneme allkiri ära, Vooglaid niimoodi. Et tullakse sulle niimoodi. Tungivalt soovitan, Järvi. Niimoodi, et tehakse. No ja see on nüüd see tasand. See on nüüd see tasand, mida öeldakse. Aga mis korona ajal teisiti tehti? Mitte midagi muud. Ja. Mitte midagi muud. Tahate teie inge peale jääb see tuhanded inimestega surema praegu. Ja. Mine tee süst ära. Just. Jah, süstiga kaasnevad ka teatavad riskid loomulikult. Aga kumb siis hullem on? Kas see, et sa võtad väiksed riskid või see, et tuhanded inimesed sinu pärast saavad surma? Absoluutselt. Ja hirmutamine on põhimõtteliselt jõunud nagu täiesti täiesti uuele tasandile teatavas mõttes. Need on nüüd stratkomi ja psyopi vahendid, vaata, mida konkreetselt kasutatakse. Pistan sulle vahele ühe asja. Vaata, üldiselt on selline lähenemine olnud pikka aega. Psihholoogilise sõjapidamise vahendeid. See on osaks sõjapidamist, alustame sellest. Ja. On olemas militaarne, otsene, kineetiline sõjapidamine. Eks? Ma tean, mida sõtled. Ja siis on olemas psihholoogiline sõjapidamine. Ja. Nii. See on alati olnud osaks sõjapidamise, psihholoogilise sõjapidamise vahendid. Need on kasutatud vaenlase peale. Täpselt. Alati on paha sellega, et oma rahva vastu ei kasutata seda relvastust. Kuigi tõsi, kõik teavad, et sellega saaks ka rahuajal väga palju lihtsamalt igasuguse poliitilise ambitsioone läbi suruda. Sellepärast, et see on tõhus. On tõhus.
aga lihtsalt austusest omaenda rahva vastu. Eks? Omaenda inimeste väärikuse ja õiguste ja tervise, psühilise tervise muulgas vastu ei rakendata neid oma rahva vastu, oma rahva suunal, sõltumata sellest, kui kasulik see oleks. Nii. Aga vaata, see tabu on murtud. Ja korona ajal murti see nüüd eriti selgelt ära. Lasti käiku massiivselt psühholoogilise sõjapidamise relvastus oma enda rahva suunal, selleks, et saavutada nii-öelda head eesmärkiks. Aga vaata, kui see on ükskord ära murtud, siis nähti, kui tõhus see on, saadi nii hea nagu tunne, aga siit me saaksime küll nagu mõnusalt nagu abi oma plaanid elluviimised. Ja nüüd ongi see uus normaalsus. Nüüd võib pidada rahulikult. Mingi asi on, okei, kui muidu ei saa, siis võtame selle relvastuse jälle kapist välja ja laseme käiku. Ja seda tegelikult tähendab pikemas perspektiivis ühte asja. Ma arvan, et see ei tulnud ainult korona ajal. Tegelikult seda sama psyopi tehnikat on kasutatud lääne populatsiooni suunal juba pikemat aega. Ei muidugi, aga ma räägin, seal toimus selline lõplik. Jah, aga seal toimus tõsi selline lõplik murdumine. Massiivne rünnak selline. Tõsi. Sellega täiesti nõustun. Aga siit tuleb ainult üks järeldus. Meie enda valitsus ja meie enda poliitiline klann ei ole meie valitsus. See on meie vastane valitsus. See käsitleb meid rahvast oma enda vaenlastena. Kui sa kasutad relvastust oma enda rahva vastu. See tähendab seda, et tegelikult ei valitse see seltskond selle rahva huvides, vaid nad on ise saanud selle rahva vaenlasteks sellise käitumisega. See ongi kogu selle asja sisu tegelikult. Et valitsus, inimesed, kes niimoodi käituvad, kes niimoodi teevad, see ongi nagu tasand. Et see on tegelikult väga hea. Vaata, siin on vaja nagu ka militaarset oskusteavet, milliseid auke teha, milliseid asju teha. Ega siis see purukspommitamine, et siin on granaadiauke ja siin on mingisuguseid muid suuremaid mürsu ja raketi tabamusi, eks ju. Et ega siis suvaline nagu tüdruk kuskilt ei oska öelda, et milliseid kahjustusi tegelikult moderne sõjapidamine tänapäeva linnaruumile tekitab. Siin on vaja sõjalist oskusteavet. Aga noh, selles olukorras, kus valitsuse toetus hakkab sinna kolmandikuni jõudma, enam Kaja Kallase lahkumist soovib vist 4/5 inimest peaministri kohalt. 70% just tänane uudis. Ega 70 oli, jah. Kuskilt oli mingi emari omale vist juba 80. Aha. Aga noh, vahet pole, suurusjärk on sama. Ütleme laias laastus 3/4. Seega siis lõpuks ei olegi muud teha, eks ole, nende vaatepunktist. Et ega me viime ellu neid otsused, mis ongi üli ebapopulaarsed. Kehtestame muudku uusi makse, tõstame olevasele võib maksa samale, kandime Eesti maksu, maksite raha saadades miljonites mujale, perspektiivitusse sõtta ja nii edasi. Ega loomulikult me kaotamegi populaarsuse, aga siis mis me teeme? Loobume võimust. Ei loobu. Aga viimase edas siis võtamegi kasutusele need psühholoogilise sõjapidamise vahendid ja vaatame siis, kui me ei meeldi rahvale, et kuidas teile siis see meeldib, mis me nüüd teile teeme. Umbes ongi selline, et te teame, Barbie on solvunud. Teie tahate, et mina lahkuksin. Tänulikud võiks olla selle eest kõige hea, mis ma teile teinud olen. Oi, siin kõnes on veel nii palju kommenteerimist. Ja, no, ma ütlen, et see 21 minutit, ja, just, nagu lause, ja, siin ei saa midagi vahele. Päev läheb looja, issanda päike läheb looja, kui köstri sõnu kasutada ja parafraseerida. Ja, aga toomule üks lauseid, mis on nagu tõesti nagu... Noh, siin ei ole nüüd, sellega jääb üle ainult nõustuda. Näita mulle midagi. Ei ole. Kus juures siin on ka mingisuguseid selliseid toredaid asju. See, ma praegu ei leia seda üles. Loomulikult Kaja Kallas ei saa üle ega ümber sellest, et ta ütleb, et Ukraina võitleb meie eest. Mina ei nõustu sellega. See on täiesti puhas asi. Ukraina võitleb ise enda riigi vabaduse eest. Ukraina ei võitle Eesti riigi vabaduse eest. Muidugi võitlevad nagu globalistide huvidest. Eks ole, et ameeriklastel on ka väga hea pidada Venemaaga sõda, mitte oma enda inimeste verega, vaid kellegi teise verega. Aga meie eest nad küll ei võitle. Meie seda see ei ole. Ei ole. Tehke, mis tahate. See on muidugi jälle Kremli retoorika, nagu meil öeldakse kindlasti. Aga Stratkom seda teeb. Aga ei saa niimoodi teha, eks ole, et see, kus see on seal? Jah, see on see ülemise lõigu lõpp. Juba 2 aastat valavad verd, higi ja pisaraid ka meie vabaduse eest võidelis. Vaat see on niivõrd põhjapanev eeldus. Et siis seda lihtsalt nagu aksioomina hakkate käsitlema. See ei peagi üldse seda kuidagi põhjendama, tõendama,
faktidega põhistama, loogilise arutelu näitama, kuidas see nii on. Ei, me lihtsalt eeldame nii ja kes iganes väidab vastu, on putinistani. Ongi kõik. No see on ka juba selline selgelt stratkomilik manipulatsioon. Et me paneme kehtima need eeldused, mis toetavad meie poliitilise programmi elluviimist ja kes iganes nendest kahtleb ja neil vastu võidab, need me häbi märgistame, siis need mingid vaenlase käsilast. Jah, absoluutselt. Ja ütleme selline olukord, et noh, et ma ei tea, Eesti oleks tõepoolest, no paneme, mängime need olukorrad ümber. Niimoodi, et hüpoteetiline olukord, et Eesti on sõjas Venemaaga, me oleme kõik rindel niimoodi ja siis võitleme seal, eks ju, ja siis kuskil mingisugune Ukraina või Rumeenia või kuskil teised ütlevad, et selle kohalik stratkom räägib, et Eesti võitleb Rumeenia eest. No mida need rindemehed võiksid seal arvada? Ootad, vabandust, mis mõttes Rumeenia eest? Ma võitlen siin Eesti vabariigi eest, oma enda perekonna eest ultimatiivselt, eks ju. Et mingisugused mongoliitsed massid ei tuleks neid vägistama ja tapma siin, eks ju. Et see on see, mida, mille eest ma võitlen. Nii, kui ma võitlen üldse. Aga no vabandage väga, noh, kogu austuse juures, ma ei võitle Rumeenia iseseisvuse eest siin praegu. Et noh, et selle sama argumendi võiks nagu käia lihtsalt rindemest, et küsida, et kas te võitlete Eesti vabaduse eest seal või? Nii, võitlete või? Et meie stratkom väidab, et te võitlete Eesti vabaduse eest. Kuidas teie tunnetus on? Võitlete või võitle? Noh, võibolla mingisugune stratkomi jutupunkt on, et nad võitlevad ka tõesti, et mõni teadlikum sellest. Aga tavaline mees, kes seal rindel on, küsida käest, kas ta võitleb Eesti vabaduse eest. Ma lihtsalt samal ajal, kui sa rääkisid, teitsin pilgu juba järgmisele lõigule ja lihtsalt, noh, ei tea, me jäämegi siin rääkima. Ei, me jäämegi rääkima sellest. Lihtsalt, noh, loe ette lihtsalt. See on, ma järgmist lõiku mõtlesin, et ma selle pean lugema. Ma täna hommikul lugesin selle veel rongis üle. Lihtsalt, kui suudad. Rongis üle ja see on ka nagu hea lõik. Aga meie elu siin Läänemene äärsel maalapil ei ole kunagi olnud lihtne, aga samast pole ta kunagi olnud parem, kui on praegu. No kus sa parem saab olla, kui teie olete peaminister ja, Kallis Barbi? Jah, ei muidugi. Me oleme ikka täitsa sellises roosas udus praegu niimoodi. Käime kõik ringi. Nii tore on. Nii, lähme edasi. Järgmine aasta saab olema veel parem ja nii edasi ja nii edasi. Kujutad sa ette. See ongi elu mõte. Lennart Meri võttis selle oleviku ja tuleviku nägemuse 1997. aastal kokku väga lihtsalt ja väga ausalt. Olukord on sitt, kuid see on meie tuleviku väetis. Sitaadi lõpp. See on tõsi siis ja on tõsi ka nüüd. Kuigi toona oli olukord muidugi veel palju hollem. Oota, vabandust, esiteks nagu selline nüüd nagu jälle jookseme põhimõtteliselt barbiloogika vastu seina niimoodi. Oota, väga vabandan. Mida te nüüd austatud peaminister Barbi meile nüüd ütlesite praegu, et olukord on parem kui kunagi varem. Ja. Nii. Aga siit. Ja järgmisel aastal saab olema veel parem ja nii edasi ja nii edasi. Ja see ongi elu mõte. Aga nüüd siis me tsiteerime sinna kohe otsa Lennart Meri, kes ütleb, et olukord on sit, kuid see on meie tuleviku väetis. See oli tõsi siis ja on tõsi ka nüüd. Oot, vabandust. Kas aju hakkab valutama niimoodi? My brain hurts, nagu Monty Pythoni mehed ütlesid. Ma ei tea, kas oli Yorkshire'i meeste sketchis või kuskil maal. Nii, et välistatud kolmanda printsiip, kas meil on nüüd siis kõige parem kui kunagi varem või on olukord sitt ja see on meie tuleviku väetis. See ei peaks, need asjad peaksid olema nagu välistatud oma vahel, aga tundub, et meie barbiloogika, sellise modaalloogika järgi, tundub, et ei ole. Või kuidas sulle tundub? Ma ei tea. Ma ei ole kindel, et barbimaailmas üldse on sellist asja nagu loogika. Võibolla sa teed selle vale arvestuse, et sa paned kehtima oma arutluste taustana mingi eelduse, mis sellise aristootelliku loogika. See pruugi parvi maailmas üle üldse kehtida. Kus sa võtad, tõsi, et seal on üldse mingi loogika? Tõsi. Seal võib olla üks asi üheaegselt, nii olla kui ka mitte olla. Näiteks. Vot selline maailm. Miks mitte? Eh? Miks mitte? Ja ongi nii, noh. Et, ja noh, rääkimata sellest, mida sa räägid praegu üldse? Elame paremini kui kunagi varem ja üha paremaks läheb. Inimesed vaatavad, kuule, ma ei tule juba niigi toime oma perekonna eelarvega, et nüüd tõsteti käibemaksu, tulumaksu, võetakse ära paljulasteliste perede toetused vähemaks, siis tulumaksu vabastused laste pealt. Oled kalkuleerinud, palju sa ilma jääd järgmisel aastal? Jah,
tõsised rahad nagu. Tulumaks siis... laste pealt. Oi, seda ma ei ole kalkuleerinud. Aga numbrid seda, aga need on suured numbrid. Üks on see, mis lasterikaste perele toetused. Ja see selle ja, seda plus, ma olen, ja. Sa suurusjärgus sarnase numbrid tead ilma ka sellega. Ja laste pealt tulumaks vabastus ka võetakse ära. Pistan vahele, tulen tagasi. Kallas keeldus 150 miljonit erakorralise maksuna kehtestama pankadele. Lastega peredelt võetakse selle laste pealt tulumaks vabastuse kaotamisega ära 170 miljonit. Mm-hmm. Nii. 170 miljonit. Rohkem võetakse ära lastega peredelt selle ühe asja kaudu. Kusjuures neid võetakse veel käibemaksude, tulumaksu tõus ja lasterikaste perede vähendamise, toetuste vähendamise, noh tegelikult palju rohkem. Aga ainu üksi selle ühe sammuga rohkem, kui oleks võetud pankadelt. Nii. Mis nagu näitab seda, kelle huvides tegelikult tegutsetakse. Aga lihtsalt tulen tagasi oma mõttega käigu juurde. Kõik läheb raskemaks. Kõik maksud tõusevad, aktsiisid tõusevad, uued maksud peale. Euribor on laes, pangalaene maksta ei jaksa, samal pangad riisuvad hiigel kasumeid, hõruvad käsi. Ja siis sa tuled üks jutuga välja, kus see lõik oligi nüüd siin. Järgmine aasta saab olema veel parem ja nii edasi ja nii edasi. No see on see on meelevigane jutt lihtsalt, et siin ei ole mitte midagi küsimus. See on meditsiiniline kaasus, siin ei ole mitte midagi öelda. ma lihtsalt ei suuda nagu. See on meditsiiniline kaasus, siin ei ole midagi öelda. See on täiesti selles mõttes, et noh, see on mingi... Inimesed kolivad Eestist ära. See on mingi Simpsonite välis, ja Stimpi multikas. Välispoliitika on selline, et inimesed kardavad sõda tuleb peale ja kolivad peredega Hispaaniasse ja Šveitsi ja ma ei tea kuhu. Ja sa ütled, mõtku läheb paremaks niimoodi. Mm-hmm. Jah. Ei, no see on... Olge tänulikud, et meil majad ei ole veel puruks pommitatud. Ja no, see ongi asi, et sa ei suuda nagu lihtsalt kommenteerida seda piisava nagu... loogikaga, sellepärast, et siin loogika puudub, nagu me selgitasime, siin loogika puudub ise enesest kogu sellest konstruktsioonis, eks ju. Aga see eeldus üleüldse, et meil on nagu hea ja läheb paremaks, on, no, see on lihtsalt nagu, see ongi selline tunne, et kas sa mõtled, et inimene on ikka laus hullumeelne meditsiiniline kaasus. Majanduslangus. 3 aastaga 40% inflatsiooni, tegelikult rohkem, ametlik andmisergi 40%. Et kas inimene on nagu laus hullumeelne lihtsalt hullumeelne, sest mis on üks hullumeelsuse definitsioon? Reaalsustaju kadumine. Sulle puudub reaalsusega sidestatus. Nii. Sa arvad, et asjad on nii, nagu sina arvad oma enda luuludes peas. Ma näiteks arvad, et oled Napoleon. Nii. Täpselt. Nii. Tegelikult ei ole. Täpselt. Või siis arvad, et see puu on üks suur koletis seal, eks ju, seal metsas. Eks ju. Tegelikult on lihtsalt tavaline puu. Sul on mingisugune selline ulm peas, mida sa lihtsalt arvad, et asjad nii on. Tegelikult ei ole. Nii. Või näiteks arvad, et oled naisterahvas, kui tegelikult oled meesterahvas. Meesterahvas, täpselt. No. See on üks konkreetne viis, mis on meelevigasuse definitsiooni järgi meelevigasus. Nii, okei, okay. Et siin nagu puudub igasugune seostatus reaalsusega. Sidereaalsusega puudub. Nii. Ja siis tuleb välja... Edasi. Siis tuleb välja... Me oleme täitsa lõpp. Ma arvan, et me võiksime siin istuda nagu 3 tundi. Ma nüüd hüppan üle juba siin lihtsalt mingisugustest asjadest niimoodi. Ja siis tuleb nüüd niimoodi, et... See on muidugi kui fenomenaalne. See on fenomenaalne. No, lihtsalt täiesti fenomenaalne. Fenomenaalne. Nii, Kallas siteerib mingisugust lõiku. Kui sa olud, ei ole, me läheb siin täna kauem. Jah. Absoluutselt. Pastu aeg on kahjuks niimoodi, et ma ei saa õlut võtta, aga selline tunne on, et võtaks praegu lihtsalt Kallaks välja ja istuks nagu pikalt lihtsalt, räägiks juttu. Et nii, ja siis on nüüd niimoodi, et Kallas siteerib oma seda mingisugust asja. Tõsi ta on, et ma ei vitsi seda siteerida praegu, mida ta siin ütleb? Tasub siteerida. Okei, tõsi ta on, et kõik arenenud riikide majandused on sellest sõjast pihta saanud. See on nüüd siis mingi kõne, mis on peetud enne valimisi. Nii. Eelmisel aasta kõne, täpselt. Ei saa kuidagi rõõmustada energiahindade kasvu ega sellest omakorda tulenevate kõrgete inflatsiooninumbrite üle. Ei ole midagi rõõmustavat ka selles, et meie eelarve on defitsiidis ja riigi võlakoormus kasvab. Oleme olnud suunitud laenama raha nii vanade võlgade tagasimaksmiseks kui ka investeeringuteks kaitsekulutustesse. See on meie vabaduse hind. Nii. Selge on see, et puudujäägis riigieelarve ei ole jätkusuutlik ja meie tootlus peab olema naasmine tasakaalus eelarve poliitika juurde. Me peame oma riigi tulud kulud jälle tasakaalu saama. Madal võlakoormus on meie konkurentsieelis mitte puudus, millest tuleb vabaneda. Ja nüüd tuleb selle kõne
tõlgendus. Nii, nüüd selline hermeneutiline... hermeneutiline salto, Barbie mille võti. Nüüd kallab Barbie, täpselt. Barbie teeb salto, põlve tõlgendusvõtme. Nii rääkisin aasta tagasi vahetult enne valimisi. Kahjuks olid just selle koha peal kõik mikrofonid välja lülitatud. See on ka huvitav asi, kuidas need kes välja olid lülitatud. Et meie riigialarve on defitsiilis ja me peame naasma tasakaalus eelarve poliitika juurde. Ei kuulnud mitte keegi. Kusjuures see ei olnud, ja mitte keegi kuulnud, nii. Kusjuures see ei olnud kaugeltki ainus kord, mil valimisteel sellest rääkisin, aga mikrofonid ei töötanud. Mille muuga seletada seda tohutud pahameele tormist tõusis peale valimisi uue koalitsiooni eelarve poliitika vastu? Nii. Meid kõiki, aga eriti mind süüdistati selles, et me valetasime enne valimisi, kuna ei rääkinud sellest, milliseid makse kavatseme tõsta. Samuti võiks meile ja mulle ju ette heita, et me ei rääkinud ka riigieelarve kulude kärpimisest. Ometigi, kui ma räägin tasakaalus eelarve poole liikumisest, siis millest muust ma veel räägin, kui mitte maksutõusudest, eelarve kärbetest või nende kahe kombinatsioonist? Nii. Samal ajal, vahetult enne valimisi, teeb Kallas oma barbimaailma teise sellise retoorilise hüppe, vastates Monika Helme küsimusele arupärimistes, peaministri arupärimistes, et lugege mu huultelt, maksud ei tõuse. Kas on veel selgemini öeldud välja seda, mida siis Kallas ütles, eks ju. Kuskil kõnes on mingisugused krüptilised viited eelarve tasakaalule ja see peaks Kallase barbimaailma loogika järgi kvalifitseeruma selleks, et enne valimisi on öeldud enne valimisi on teavitatud eelarve maksupoliitikast ja riigi maksupoliitikast sellisel viisil nagu seda siis elu viidi. Ma ju rääkisin teile, ja. Et me kavatseme tõsta kõiki makse, tõsta kõiki aktsiise, tõsta kõiki riigilõivusid, tõsta kõiki keskkonnatasusid, kehtestada veel uusi makse, plus suurendada riigi võlga. Kas ei rääkinud? Aga vaadake, lugege ise. Rääkisin ju. Kas citeerime uuesti või? Kus sa rääkisid siin sellest? Kus sa siin sellest rääkisid? Kas sa nagu päriselt ka räägid sellest juttu või? Sa pead inimese nagu täiste piilikud. Kas juures, tegelikult see ette lugemine pole veel piisav, seda tasub vaadata. Niiks on natuke solvunud näoga veel. Mina ei suuda seda kõne niimoodi kuulata. See on selline miimika veel, solvunud, nagu ma ju rääkisin teile ja siis te pärast süüdistate mind valetamises, kui ma kõiki makse hakkan tõstma ja uusigi kehtestama ja riigivõlga kasvatama. Millest sa rääkisid? Sa rääkisid seda, lugege mu huultelt, maksuri tõuse. Oli nii? Nii. Mart Võrklaev käis konkreetselt ühel debatil koos Rene Kokaga. Rene Kokka ütles, mul on nii kahju, et seal ei ole see salvestus. Ma olen organiseerijat, et küsin, kas teil on mingit salvestust? Ütles, et ei ole salvestust. Mikrofonid olid kinni. Lihtsalt ütles, Kokk valetab selle kohta, et me tahame automaksu teha. Me ei mingit plaani, millele automaksu teha. Tuimalt ise valetasid. Tuimalt. Ja sa siis mõtled, et see nüüd päriselt ongi siis lõik, mis nagu näitab, et tegelikult pole põhjust sulle ette heita seda, et te valetasite vaikiste maha. Mis ta ise tegi esimese stuudios pärast valimisi, kui küsiti, miks te vaikiste maha kõik maksutõusu plaanid on? Muidu me poleks ju ääli saanud nii palju, muidu oleks teistele hääletada. Tunnistas, et ta põhimõtteliselt valetas. Ja nüüd tuled solvunud näo, kui sellist juttu rääkimisel. Muuses, veel üks oluline aspekt sellest kõnest rääkides. Suur osa kõnest räägib ise endast. Pärad tähele, mitte riigist, ja. Rahvast, ja. Maailmast, olukorrast. Mina, miks mina te kui peaminister, mina kui peaminister. Ja siis on see mina kui naine ja mina kui peaminister ja mina kui siin ikka teine ja kas minuga on ikka käitutud ausalt. Et noh, jällegi selline barbilik isenesest, et absoluutselt. Maailm keerlubki sinu ümber. Ei, seda on jällegi, seda võiks kommenteerida pikalt, aga tegelikult siin ei ole nagu mitte midagi kommenteerida. Sellepärast, et inimene lihtsalt põhimõtteliselt valetas ja valetab edasi. No rääkimata sellest, kas me oleme siis liikunud eelarve tasakaalu poole või? Jah, ei ole. Tema peaministriks oleku ajal on pretsedenditult riigivõlg kasvanud. Pretsedenditult riigi kulutused kasvanud ja riigivõlg kasvanud. Kunagi varem Eesti Vabariigi ajaloos pole toimunud
sellist eemaldumist tasakaalust riigieelarve põhimõttes sellises tempos. Nii, ehk tegelikult on toimunud täpselt vastupidine liikumine. Mida sa räägid? Aga selleks olukorraks on viimane retooriline käik, kui kõik muud retoorilised käigud on luhta läinud ja vett vedama läinud, siis on olemas viimane retooriline käik, mida vahepeal on väga kõvasti igasugust kraami, aga ma arvan, et me jäämegi nagu seda kommenteerima siin põhimõtteliselt. Et siin räägitakse põhimõtteliselt muidugi obstruktsioonist. Siin räägitakse sellest... Opositsioon jonnib. Ja siin räägitakse sellest, kuidas... Oot, siin on üks väga huvitav... Siin on väga huvitav lõik. Siin on see, et ma olen pidanud ainult kriisides valitsema Eestit. Nii. Selle asemel, et valijate tahet respekteerida. Alustame sellest, meil on selline valimissüsteem, mille puhul me ei tea üldse, mida valijate tahe seisnes. Selle asemel, et valijate tahet respekteerida. E-hääled tuuakse iljem sisse, mis pööravad kõik valimiste tulemused pea peale. Midagi kontrollida pole võimalik, läbipaistvus puudub, riigikohtus kaitset ei saa. Siis hakkad rääkima, selle asemel, et meil valijate tahet respekteerida, nemad kukuvad jonnima. Kujutad sette, eks? Meie tahame lihtsalt teha kõik need maksutõusud, kõike maksedasta ja uusigi kehtestada. Ja ma ju rääkisin sellest enne valimisi. Ja nemad kukuvad jonnima lihtsalt niimoodi. No kujutad ette, no. Ja. On ikka inimesed, eks? Ja. Huvitab, et ma ei leia seda lõiku. Ma olen olnud peaminister 3 aastat, jälle mina. Ma ei leia seda lõiku üles. Ta räägib siin sellest, kuidas opositsioon on algatanud sellise jonnimise kampaania. Ja ei lase seadusandjal tööd teha, vastandades opositsiooni riigikogus seadusandjale, mis on juba isenesest täiesti nagu noh, hullumeelne vastandus, vabandust väga, opositsioon kuulub parlamenti, aga vabandan parlamenti, mis on tervikuna seadusandja, mitte lihtsalt ei ole seadusandjat versus opositsioon. Ma tahan seda üles leida siit. Huvitav, et ma ei leia seda. Mis lõik see täpsemalt? See on lõik see, kus ta vastandab opositsiooni ja seadusandja. Kui ma teen nüüd see command F-i siit ja panen seadusandja. See on siin olemas. Ei, see selle asemel, et valijate tahet respekteerida, alustasid opositsiooni erakonnad uue riigikogu kogunemise esimesest päevast. Aga opositsioon on ka valijate tahte kehastus. Opositsioon on valijate tahte kehastus väga hea, täpselt. Selle asem, see ongi siin, muuses ilusti tsitaadin ära toodud. Selle asemel, et valijate tahet respekteerida, alustasid opositsioonierakonnad uue riigikogu kogunemise esimesest päevast seadusandja töö takistamist. Ehk siis tema valitsus, kujutad seda, et on seadusandja, tema valitsus, meie valitsus, osa sellest riigikogust on seadusandja ja siis on siin mingi totakas jonniv opositsioon, kes kuidagi on ka siia sattunud, kuidagi siia majja. Ma ei tea, mis mahinatsioonidega see siin istub üldse, eks ju. Ja takistab, kujutad sa ette seadusandja tööd. Umbes niimoodi, nagu meil oleks Eesti parlament 101 liiget ja siis äkitselt on mingi 10 või 20 joodikut sinna tulnud, eks ju. Juku Kalle Raid korda 20, kes lihtsalt istub ja möliseb ja takistab seadusandja tegevust. Umbes nagu opositsioon oleks mingisugune valimiste väline, mingisugune kamp seltskonda lihtsalt riigikokku tunginud. Mingi puuk, kes lihtsalt takistab seadusandja tööd. No kujutad sa ette sellist vastandumist. Riigi peaminister vastandab sellisel viisil parlamendis endas ehk seadusandlikus kojas olevaid erakondi ja opositsiooni ja koalitsiooni. Seadusandja on 101 liiget riigikogus. Riigikogu on seadusandlik organ ja opositsioon on seadusandlik organi üks osa. Hea Barbi. No jah, aga samas see retoorika sillutab ka teed sellele, et aga võib-olla tuleb see opositsioonist üldse nagu lahti saada. Takistab. Absoluutselt. Seadusandja tööd. Riigi toimimist. Opositsioon takistab riigi toimimist. Riik ei saa praegusel keerulisel julgeoleku poliitilisel majanduslikul keerulisel ajal, ei saa riik olla nii, et ei toimi. On nii.
peab toimima või muidugi peab. Muidugi peab. Eriti kriisi, kobar kriisid, räägib siin Kallas kogu aeg kriisi otsa. Ei, nagu parvi maailmas üldse mingi loosi, pole. Kui parvi maailmas üldse mingi loogika, siis see täpselt nii lihtne ongi. Esimene eeldus. Kas riik peab toimima või ei pea toimima? Peab. Nii. Riik peab toimima. Esimene eeldus. Teine eeldus on see. Opositsioon takistab riigi toimimist. Järeldus. Opositsioon tuleb kõrvaldada selleks, et riik saaks toimida. Noh, lihtne. Täiesti... On seal, oskad sa midagi vastu väita sellele? Oota, see juba kõlab sellise nagu aristoteliku loogikana. Ja mõtlen, kui seal üldse midagi on. Kui seal üldse mingi loogik on, et siis tundub, et see võiks täitsa olla. See on nüüd küll selline asi, mille võiks näiteks... Kõrgpilotaaž. Jah, see on juba selline, kuidas öelda, stratkomi ja psaiopi loogika niimoodi. Psühoterrori loogika, ütleme niimoodi, et mis on parbile pähe pandud, et niimoodi võiks ju mõelda. Kui sul on kinga sees kivi ja sa oled matkal, eks? Ja see teeb su jala hõõrub ja teeb ebamugavust. Ja mis sa pead tegema jala siis? Jala katki. Mis tegema pead? Jah. Võtad kivi fälli saapast. Muidugi. Viskad minema. Viskad vihaga viskad minema. Absoluutselt. Viskad minema. Ja ongi et, küsim. Lahendatud. Probleem, põhjus. Jah. Nii. Kõrvaldad põhjuse. Lahendus. Lahendus. Täpselt. Aga ma tahtsin nüüd tulla ikkagi siia ja see on nüüd selle kõne hermeneutiline kõrghetk. Tahtsin tulla siia, et tegelikult, kui me nüüd ikkagi vaatame seda, et miks üldse Kaja Kallast kritiseeritakse siin maailmas ja kui raske on ikkagi naispeaministrina töötada, siis see on nüüd see tsitaat, mis kogu selle asja kokku võtab. Ühes möödunud aasta menufilmis nenditi naiste kohta. Niimoodi. Ja nüüd ma Millises filmis? Seda Kaja Kallas ei ütle, sest see on liiga, kuidas ilmselt liiga selline intiimne. Pakuks see võimalus opositsioonile ilkuma hakata. Ja liiga intiimne küsimus tegelikult. See on selline, vaata, see lapsepõlvest pärinev selline roosa barbimaailma nagu asi, mis on ikkagi jõudnud nüüd viimasel 2023. aastal kinolinale ja see on seal ekraniseeritud ja selline mõte on välja käidud. See on tegelikult oleks natuke liiga intiimselt asja nagu välja öelda, et öelda, et see on Barbie filmist pärit. Aga ei, see on Barbie filmist pärit ja loeme selle nüüd ette. Naine olla on võimatu ülesanne. Me peame olema kogu aeg erakordsed, aga kuidagi läheb sa alati valesti. Sul peab olema raha, aga see ei sa ei tohi nõuda raha oma töö eest, sest siis sa tundud olevat tahnepäits. Sa pead vastutama meeste halva käitumise pärast, mis on ju iseenesest rumal, aga kui sa sellest räägid, oled hädaldaja ja mängid ohvrit. Ja sa pead alati olema tänulik. Sa ei tohi kunagi jääda vanaks, olla ebaviisakas, uhkustada millegiga, olla isekas, kukkuda, eksida, oma hirmu välja näidata. Sa ei tohi unustada oma kohta. See kõik on liiga raske ja vastuoluline. Ja keegi ei anna sulle selle eest medalitega täna sind. Ja päeva lõpuks selgub, et sa mitte ainult ei tee kõike valesti, vaid sa oled ka kõiges süüdi. Sitaadi lõpp. Sa pead vastutama meeste halva käitumise pärast, mis on ju iseenesest rumal. Kujutad sa, et milline nagu asi, et Kaja Kallas peab vastutama meeste kui selliste. Tema oma mehe, näiteks, kui nii pidi vaadata. Näiteks siin ka veel Mart Võrklaeva halva käitumise pärast, kes oma maksutõusudega viib Eestit kuristiku ära. Võrkla ja teeb lihtsalt tema musta tööd. Seda kindlasti, aga no näed, barbimaailmas võib ka niimoodi mõelda, et Mark Võrkla tegelikult, no Kaja Kallas peab vastutama sellise asja eest. Meeste kui selliste halva käitumise eest. No see on jälle see koht, et ma ei oska midagi ütelda enam. Ma ei tunne seda maailma, alustame sellest. Mina ei tea, mis maailm selline on. Ma ei ole Barbie maailmas elanud kunagi ka muidugi. Selle tõttu väga raske on öelda, et mis maailm see on, mida sa kirjeldad? Kus sa elad üldse? Milline su perekond on, milline su sõpruskond on, milline su tutvusringkond on? Et see on midagi väga, väga imelik on see maailm. On. Ja no ma ei tea, kas sa saad selle tsitaali korras ette panna. Ma ei suuda isegi... See on mulle esim. See on seal, jah. Et no, rääkimata sellest, mis ta sinna otsa kohe ütleb, eks ole, et
Ometi on Eestis üle poole elanikkonnast naised, naiste potentsiaali kasutamata jätmine on ühiskonnana lihtsalt rumal. Nii. Nüüd see on see koht, kus ma mõtlesin, ma kuulsin, et kas sa päriselt ka inimene nüüd mõtled sedasi, et naiste potentsiaal avaldub üksnes selles, kui nad nagu poliitikusse nagu sisenevad. Naiste potentsiaali kasutamata jätmine. Sa ei ütle, et naiste poliitikas naiste potentsiaali kasutama jätmine või mingis muus, mingis professionaalses valdkonnas. Lihtsalt räägid üldiselt sellest. Jääb nüüd selline mulje sellest jutust, et sest ta räägib naistest poliitikas, eks? Et miks seda ikkagi nagu ei, miks ei ole piisavalt ja nii raske on ja kõik on edasi. Mina ütleks vastupidi, et naise potentsiaal avaldub mujal palju väärtuslikumalt kui poliitikas. Ma ei näe mitte mingist erilist hüve selles, et naised on poliitikas või et mehed on poliitikas. See ei ole mingi eriline, ma ei tea, oma mehelikkuse või naiselikkuse teostamise, meheliku potentsiaali või naiseliku potentsiaali teostamise mingisugune eriline vorm, eks ole eriti hea vorm selline. Ei, vastupidi. Mina ütlen, et see Eesti ühiskonnas on palju rohkem teostanud oma potentsiaali naine, kes on emaks, heaks emaks seal oma lastele, pühendub nendele lastele, kasvatab neid üles, aitab neil saada headeks, tublideks inimesteks, pühendub kodule, perekonnale. Seal avaldub naise potentsiaal mõõtmatult väärtuslikumalt, kui ta on avaldanud Kaja Kallases kui peaministris. Lihtsalt, võtke heaks või pange pahaks. Võiks vastupidi öelda, miks inimene ei teosta oma potentsiaali naisena, vaid selle asemel teeb mingisugust sisuliselt mõtetud poliitiku töö. Sellest administraatori töö, mida võiks siit väga paljud teised inimesed ka teha. Ma ei tea. Miks nii pidi püstata seda küsimust? Kui me räägime aastapäeva kõnest, mis on oluline, kus peaks olema fookuses riigi, rahva, ühiskonna seisukohast olulised küsimused. See on minu mõelest täiesti äraspidine vaatenurk. Kuidas väärtustada rohkem emaks olemist, perekonda, pühendumist lastele? Kõik saame aru näiteks sellest, et tahaksime hästi elada ja tegelikult perekondadele on raske, kui üks näiteks abikaasadest pühendub perekonnale ei käi tööl, eks ole. Aga seda enam me peame hindama, seda ohvrit, mis tuuakse, eks ole, pärast see on meie rahva seisukohast oluline, see on meie kultuuri seisukohast oluline. Ei, mitte midagi sel teemal. Aga mina, kui Barbi, tunnen, et minuga ei olda õiglane, sellepärast, et mul on poliitikas nii raske olnud, eks, naisena. See on jällegi ju mingisugune täiesti kummaline maailm lihtsalt. See on mingisugune, ma ütlen, see on mingisugune Barbi meelevigane maailm, millel puudub seos ka reaalse ühiskonnaga. Et kui me võtame nagu faktiliselt seda järgmist lõiku, ometi on meil Eestis üle poole elanikkonnast naise, et naiste potentsiaali kasutamata jätmine on ühiskonnas lihtsalt rumal. Et kui me nüüd ka faktiliselt vaatame seda olukorda, et aga kus siis on kõik need naised? Naised on õpetajad, valdavalt on naised õpetajad, valdavalt on naised keskastme juhid, ametnikud, ministeeriumi tädid, ametniku tädid, sotsiaal tädid. Vaadake ükskõik, millisesse riigi asutusse tegelikult meil väga paljuski valitseb seal selline matriarhaat. Nii. See on ju tegelikult ju, on ju üks selliseid fakte siin Eesti Vabariigis. Nii. Mis mõttes naiste potentsiaal ka selles vallas, mida nüüd räägib Kallas, on kasutamata jätnud? Kas meil on mingisugune ühiskond, kus mehi on 100% poliitikas, ministeriumite ametnikus, äris, igal pool? Kas naised ei ole seal piisavalt esindatud või? Ma küsin lihtsalt faktiliselt, et mis te tahate, et neid oleks nagu, et naised kui sellised oleks esindatud vähemalt 50% ja parem kui 60% või? Et mis see eesmärk on üldse? No ma ei tea. Arusaamatu lause. Jällegi nagu puudub igasugune seos nagu reaalsusega. Minge vaadake, minge keskmisesse, sõit kuskile, koputage kuskile ülikoolidesse. Täpselt, minge ülikoolidesse, vaadake, kuidas seal on. Minge koolidesse, vaadake õpetajaskonda. Minge ükskõik millisesse ministeeriumisse, vaadake neid ministeeriumi inimesi seal. Kes need on seal kõik suuremalt osalt?
naised. Aga rääkimata sellest, et eneseteostus poliitikuna, ma tahan tõesti seda rõhutada. Aga see on nüüd teine tasand. Ei ole mingi eriti väärtuslik eneseteostus. Ei ole, no. Tõesti, ma võin seda see on teine tasand. Ei ole. See ei ole mingi eriline saavutus, et sa oled peaminister. Ütleme oma naiseliku potentsiaali teostamise vaatepunktist. Kindlasti mitte. Ja see on nüüd teine tasand, kuhu ma tahtsin tulla. Kui me nüüd vaatame seda, kuidas naised on oma potentsiaali Kaja Kallasliku Barbi loogika järgi kasutanud poliitikas, siis tegelikult me võime ütelda, et kõige katastroofilisemad näited Eesti poliitikast on just nimelt naiste juhtimiskogemuse all toimunud. Kaja Kallas peaministrina korona diktatuuri ajal tallus jalge alla 40% kodaniku õigused. Sellist asja pole enne juhtunud. Seda tegi empaatiakehastus. Seda tegi meie nais peaminister. Mm. Tõttes, et testide kohaselt temal pidi olema üle arenenud empaatiavõime. Kersti Kaljulaid. Kõige nagu sellisem ärritavam president. Robotlikult ebasiiram. Selline. Ebasiiram president, kes kuskil on olnud, kes ületas kogu oma sellises pioneerlikus, püüdlikuses, globalistlikule maailmakorrale meeldida. Isegi, ma ei tea, vana Ilvese. Ma mõtlesin, et hullemaks ei saa enam minna. Ei, sai küll. Kaljulaida tuli asemele. Ja sai küll minna hullemaks. Nii, need kaks näidet on üks põhimõtteliselt väga paljudele Eesti kodanikele nagu kõige halvemini jäänud meelde just nimelt nagu naiste poliitikasse tulemisest. Te olete ise tegelikult näidanud seda, austatud Barbi peaminister, austatud Kaljulaid, et teie enda poliitiline karjäär on olnud üheks kõige nagu suuremaks näiteks naiste läbikukkumisest poliitikas. Kuidas te sellest aru ei saa? Nii. Ja rääkimata sellest tasandist, mida sina ütled, mis on nagu üheks peamiseks tasandiks üldse, et ongi naise tegevus ja eneseteostuse väli emana mõõtmatult kõrgem, väärikam, kaunim, üllam kui see, mida üks mingi nais peaminister oma Barbi kõnega ja oma Barbi valitsemisega siin Eesti Vabariigi suudaks korda saada. Ühe suure perekonna ema töö oma lastega. Või ka väikese perekonna töö. Jaa, aga ühe ema töö oma lastega. Nii, ma ei tea, miks jäägu see siia praegu. Aga ühe ema töö oma lastega, ühe ema elu oma lastele on sadu mõõtmatuid kordi väärtuslikku. Kui mõne naise poliit, see on täiesti teine dimensioon. See on kordades rääkima. See on jah, me ei pea kordades rääkima. See on kvalitatiivselt teine tase. Kvalitatiivselt hüppe. Siin ei ole seda mingisugust gradatsiooni. See ei ole sama skaala. Nii. Ja naine on kultuurilooja, naine on kodulooja, naine on täpselt see, mida me peaksime nagu väärtustama. See peaks, ema peaks olema Eesti kultuuri, Eesti riikliku struktuuri koha pealt üks nagu selliseid peamiseid auameteid üldse. Baasideaale, auameteid. Mm-hmm. Eesti Vabariigi president peaks emadepäeval käima niimoodi nagu mööda mingisuguseid väikeseid kohti, kus on suured perekonnad niimoodi, tegema seal visiite. Tooma lilli ja šokolaadi karpe ja miks mitte ka mingisuguseid... Selles kõnes ei olnud siis ema väärikusest jõttu midagi? Ei olnud kahjuks. Ei ole kindlasti. Ei olnud kahjuks. Huvitav. Ei olnud. Ma ei tea, kas me oleme vist juba 2 tundi rääkinud või kui palju me rääkinud siin oleme. Ma ei tea, kelle ei käi täna. Et seda kõne me võiksime vist kommenteerida nagu... Me peame ilmselt hakkama lõpetama. Aga muuseas ma mainin ühe asja kiiresti ära veel, et... Kui sa hüppad tagasi sinna selle tsitaadi juurde, kus ma ju rääkisin eelmise aasta kõnes, ma enne unustin ühte asja ütelda, et kus see tsitaat oli siin eelmine tsitaat. Kohe. Jaa, tõsi ta on, nii. Et kui siit alt vaadata nüüd, nii rääkisin aasta tagasi, eks ole, nii et kõik kahjuks olid mikrofonid, oota. Ometigi, kui ma rääkisin tasakaalus eelarve poole liikumises, millest muust ma veel räägin, kui mitte maksutõusudest, eelarve kärbetest ja nende kahe kombinatsioonist. Oot. Kas siin ei ole nagu mingit loogika viga või? Esiteks, jätta ellu viimata oma näiteks see sama niinimetatud maksuküüru kaotamine, 500 miljardit nagu maast leitud. Nii.
Saab teha. Saab. Teiseks, jätad ellu viimata Rail Baltic. Mitu miljardit jälle pupsti, nagu maast leitudeks. Pane stopile see kogu see rohepöörde hullus. Jälle, nagu naksti, mitu miljardit maast leitud. Igal aastal, sisuliselt. Et põhimõtteliselt on väga palju muid variante. Nii et jällegi selline parbilik taandamine sellele, et kui ma rääkisin sellest, et peame liikuma tasakaalus riigieelarvele, siis millest muust ma sain rääkida kui sellest, otot on küll terve rida muid asju on, eks ole. Pangamaks ära lase pankadel riisuda näiteks ühiskonda paljaks, eks ole, ebaõiglaselt täiesti. Mitmed muid asju on veel. Rääkimata sellest, et saab muid kulusid koomale tõmmata, riigiaparaadi toimimise kulusid ulatuslikult koomale tõmmata, eks. Mitte ei ole nii, et ainuke lahendus ongi maksude tõstmine. Nii et ma ütlen, see kõik on kokku see täielik uskumatu soostesse. Ja kogu see asi võetakse kokku sellest, millest ma seda saadet alustasin. Peaminister kinnitab, et tema barbimaailmas on iga samm olnud kantud soovis teha Eesti paremaks, jõukamaks ja turvalisemaks kohaks meil kõigile. Et aitäh! Aitäh! See on nagu mingisugune hävitaja või mingisugune, ma ei tea... Siis on hästi. Siis on hästi. Ma ei tea, kas meil siis seda positiivse programmi enam ongi vaja. Ei, ma arvan, et ei ole. Sellepärast, et meil on tegelikult Eestis peaminister, kes teeb kõik selleks, et teie elu, kulla inimesed, oleks parem, jõukam ja turvalisem. Nii et lihtsalt neilak alla see ja ongi kõik järge solvake peaministrid kogu aeg oma nurisemise. Järge vinguge ennast vaeseks. Järge vinguge vaeseks, täpselt. Olgu see tänase fookuses saate finaaliks. Just. Aitäh teile kuulamast ja vaatamast. Kõike head järgmisel korral jälle eetris. Nädala pärast.